nzuzu kwa mfumu mbongi, mu kutusansumuna, monsono ma katulunziri ha kati dia mbongi buna, batata na bamama, tusiri mu ndemvo. Nsusu yi kuba ko yena mpe ko. Nsusu yi kuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Yi kubiri eta. Ya kuba bwata mu Kongo, kokoriko. Yi kubiri eta. Ya kuba bwata mu Kongo, kokoriko. Bituwa luzolo kwa katulombele. Kokoriko. Luzolo kwa katulombele. Kokoriko. Lubakuleta. Lubakula nzala nunga, kokoriko. Lubakuleta. Lubakula nzala nunga, kokoriko. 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 Ya kuba bwata mu Kongo, kokoriko. Ya kuba bwata mu Kongo, kokoriko. Balongo, tukubamane. Ngeta. Buna balongo, ti. Tia. Ti. Tia. Ingeta, nzena Malanda ma Ndebeka mwe Kwimba mwana Ndamba nteko Kawonga nteko Lumbembe. Wabutuka mu tata Ndebeka Mwanga Nzimbu ma Malanda, ma bana ma wama. Nkumira mina. Yenge kieno diaka batata. Yenge. Kembo kiese mayangi fuluka mugunu kia lolo Mpungu seri to tubunda se. Ntete mu landa bitini bitini. Tubweni bangwala batukiri bitini bia Mukondo, kintwadi ya Mpungu. Ngana kani zuri masiko mbuta, mbembo kwa beni. Matondo, ngeta, nzena kwani mbuta Mbungu, mwana Sunzi, mfumu Ndamba, tekolo Ngoyi, tekolo Ndamba. Nzena ntwadisi, tilandi tia ntwadisi mu bundu dia kintwadi ya Mpungu. Nsa yayingi, tukubama kintwadi na kumi dia minda, kumpisa ku, bungu twena bangunza, bitini na bitini twena, tufweti kwese mbwabani za fosa bu, ngati beto bakulu tanunga musamu mosi, eta bazuri mosi, tatutwarisila bambuta beto, mikunga mie tuwiri, bita zonzela mvukuzila Kongo. Ntiangu beto mpe tubakiri initiative ya wuyi, ngati bo twiza tavukana na bampwana eto. Bungu peut-être bakabela bali bo wa zuri ta zonza beto, nzolo na zonza mpe encore, keti mu Mangala, baka mpe bawa. Ya, ezali esengo malamu mpo na biso toyaka kokutana na bandeko na biso ya Mpisa, mpo na kosangisa mpe kosangisa makanisi na biso na oyo etali kokende liboso ya bangunza mpe ya biso Kongo, mpe komona poso moyindo na mokili mobimba. Ni wana tozali kozwa ba initiative oyo, pourquoi pas lobi tokoma monoko moko, tolobela bomoko, mpe tosangisa makanisi na biso, mpo te ba église oyo biso na bino tozali kobundisa lelo, ba oyo bamemeli biso, par exemple, le christianisme, bango bazali na pape oyo azo diriger bango nyonso. Mais pourquoi pas lobi biso mpe tozala na oyo ya biso pape, ata tokobenge pape te, mais au moins équivalent ya wana, tolanda biso tout moto wana. Po leadership ezali kozongisa biso nde nsima. Ni na wana tozwi ba initiative oyo, mpo na ezala kintwadi, ezala kumi na mina, ezali kingunza moto ezokende liboso. Nasuki wana na oyo nazalaki na yango ya koloba, nazongisi maloba. Tutondele, yaya, tutondele, yaya. Tutondele, yaya, tutondele, yaya. Mayangi meno, bale buyu, mayangi tolobele moko wa tata. Tutondele, yaya, tutondele, yaya. Tutondele, yaya, tutondele. tutondele, yaya. Tutondele, yaya, tutondele, yaya. Ando, tukubamane ye? Ngeta. Kiese wa kiese ko. Kiese. Ninga ni buna. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mafula ayi. Ayi. Mafula ayi. Ayi. Ku ba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Ngayo, ngayo. Ngayo. Bana bafwa. Bana basiala. Bena Kongo. Mu nzila Kongo ntemo. Ka mwana nkombo. Nkombo. Lukaya ludiangula nkombo. Ludia mwana nkombo. Baba tute wana magono ta kwe landi, tuna ntwarisi te kumira mina ye. Ngeta. Aka, baba baka musamu Nsaku Mpanzu Nzinga, bonso kilongo mazayu mayala. Ni ndunzi kilunzi e nitu. Bu wizi baluka, babele Nsaku Mpanzu Nzinga, mayala ni mama. Wizi baluka, waka ya Kimpa Vita, Mfumu Kimbangu, Mfumu Matsoua, makuku matatu, ni mama ta kwe vindumuki. Anata ya matomo sikamana, mu simba nzungu. Eka watuwirika, tabanzileno mu bumosi, tazonzeleno mu bumosi, tatungileno mu bumosi. Aka ngana, meno tatuka ku mutima tala miakaka. Ami tadukila mu nwa mpe miakaka. Ami takwendela ku mavanga mpe makaka. Ngana mbo tununga? Tatu. Ni mio mituka ku ntima, ni mio miduka mu munwa, ni mio misongela ku mavanga. Buna tunungini. Bungu tala ti mia ku ntima miakaka, mia munwa miakaka, mia mavanga makaka, yeka disu ku ntialu. Kaya. Ka bulendi ko baba. Ni tukoka kutunaka, kamba ya musoso. Mutantu ni diata kwa katu, diata. Wa batutelele. Bawu ngolo zazingi za bawu mu tinitu. Bizebi ka bo zabela mu tinitu. Mabandi, wuma mosi kwa tatambula lulendo. Ni katale batele nkumbu ti Ngipiti. Lulendo muna bandu, puissance mosi kwa toko bako. Mu Ngipiti ya bela. Makanda na makanda ma vukana. Kuna ntama ntoko nti wa mu kaka, ma ba représenter kuna. Ngiti mini bu yabwiri, bu walungiri, mu mwangana ku bamwangani, bonso mu ngumbi za mwangasa bambwa. Bayenda nzila yi, bayenda nzila yi. Mais batala batele ba Pythagore, ba Thalès, ku Ngipiti bayizi longokela. Ni babati bisi ntandu, ba Nilotique, banani, bana banani, bana bisi banda. Ni ko babansoni batuka, ka nza tala nsi zole bazonzele. Mindele ndombi ni ko bayele vukana, batala mbo kwa nsangu ko ni ba Indien. Ni ba Asiatique tala mbo kwa nsangu. Nga ba Européen na ba Africain, wuma amosi ka batambula lulendo. Ka lulendo lwatekela kwe kanda ndombi, baba tukubaka mitoto, ni ba mwizu kwa ba yiza. Biri kwe landi, biri kwe sambi, ni bizi mona tikuma ko ni boko. Na mibote mieku, na bimvwama bieku, tazakala na kweto kwa basiri longoka. Basiri longoka, basiri zaba, bele kari ku mitoto miawu. Ni hana batelele bu ti Israël. Bala ba Israël, bakote longoka, baye longoka ku Ngipiti. Ntangu bu yafweni, babadukisi be baka mayela mo bakasi ku mitoto miawu. Mayela mo basiri bonga beli na mo. Tata batwarisi mu mpila awu, basi mpe kuna basi bamindele bakaka bizi bongela kuna kwe bawu. Beto mpe tusiri ku banda, beno mpe wa kuna. Ka bawu bayenda bele sala bimonekene, ambo ka beto tasala. Adi ni kala dia sala mba luleta. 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 Aka bwa bele babansoni wuma mosi. Bakaka makala. Batokolo ba babansoni, batekele banani babele ba nkuni. Bateti tiya bu twayilamane, mu bimangu tiya twayilamane. Nkuni zo bayokele zo. Mu kati dia nkuni mo mudukiri makala. Mu kati dia nkuni mo mosi wuneke. Mu kati dia nkuni momo tiya tulemene. Mu kati dia nkuni momo bombi diyilamane. Mwisi bu kata tiya bu ta malema, ni mpeve yo yilungiri ko babansoni, mwisi ni mono kata kwenda, ni nata kata, nata. Wele lungisa bikonko biabiansoni. Tiya ni wo kwa tuna, ka mwisi wele, wulungisa mwamwansoni. Ka muna mbandu yina, Makanda mana mansoni ngana tia kanda dia bele mwisi. Babongele waneti nsangu muna mwana. Na wabele tiya, wiri ta lema musonga bunu budelakani mu yoka nkonia. Na wabele bombi, tembe wutama kwiza bunu wa! Wuke kwende kuneke. Ambo ka na wasala kala. Ambo bu kasala kala, mu ta timbangi kasarila kala. Edi ni lembe. Ni lembo mu mamba tena. Edi ni lembe. Ni lembo mu mamba tena. Lembara yula mpeve. Ni lembo mu mamba tena. Lembara yula mpeve. Ni lembo mu mamba tena. Lemba bena Kongo. Ni lembo mu mamba tena. Lemba mama wa ndombe. Ni lembo mu mamba tena. Tabi ni lembe. Ni lembo mu mamba tena. Tabi ni lembe. Ni lembo mu mamba tena. Lembara saka nzila. Ni lembo mu mamba tena. Lembara fula babu. Ni lembo mu mamba tena. Lembara sasa babu. Ni lembo mu mamba tena. Edi ni lembe. Ni lembo mu mamba tena. Tata lembe. Ni lembo mu mamba tena. Mama lembe. Ni lembo mu mamba tena. Yula toka yula. Ni lembo mu mamba tena. Lomba toka lomba. Ni lembo mu mamba tena. Tabi ni lembe. Ni lembo mu mamba tena. Tabi ni lembe. Ni lembo. Tiko ye, ye, ni lembe, kingoma ngoma nge tito. Tiko ye, ni lembe, kingoma ngoma nge tito. Tiko ye, ye, ni lembe, kingoma ngoma nge tito. Tiko ye, ni lembe, kingoma ngoma nge tito. Tiko ye, ye, ni lembe, ngoma Ngeta. Nzonzi wute wolo ko ti tia manzakala basilanga bo, hein? Ngeta. Wasungana. Songi kwa tusiri mu mbazi, ka mbuta mbulu santi muna fioti, muzulu, ngati bakaka bewe, mama tezi. Mfumu alobi te biso nyonso tozwaka nguya wana esika moko, ni na Egypte, na Ngipiti. Mais kasi kuna nde ni bayindo bato bakomaka liboso. Bamosusu bamindele, banzinga ya mosusu wana, bandeko ya mosusu wana, bayi kokota na Ngipiti. Bango bayi koyekola elongo mpe na biso. Ntango bango bayekoli, ni wana toyoki babisese oyo ba Juifs bazongi na Israël, bake kosalela mayele na bango. Bamosusu mpe, ba Européens, oyo, ba Français, ba Italiens, ba Grecs, ba nani, nyonso wana, bayi koteya bango na Israël kuna. Mais kasi, na Israël, bamosusu bamemi, bamosusu bayi kozwa kuna. Bango tout bakomi kuna te, mais kasi mayele kaka moko wana. Mais kasi bango basali oyo ezomonana. Mais biso oyo, mayele oyo tozwaka eza ya nini? Ni wana Mfumu apesi biso ndakisa ya moto. Ndenge tozalaka nyonso wana, tosanganaka na elembo ya moto. Tozalaka nani? Bakoni, koni, bamosusu bayi bamakala, molinga eke likolo, mpo na ekokana bisika nyonso. Putulu eza wana, moto mpe ezopela mpe eza wana. Mais kasi, ntango tozalaka kuna na Ngipiti, banani bazalaka makala? Banani bazalaka molinga? Banani bazalaka putulu? Banani bazalaka moto? Kasi eza nde esika oyo mpenza nyonso ekangami, toyeba mpo na tomeka koyeba biso bayindo sika nini totelemi, mpo na tokende liboso, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Wuma. Mpeve ka salaka buzoba ko, eh? Tia lumonaka, meno ni yaka sisa tata. Mabwa yaya. Patakana. Me mama ni yaka nsisa. Mabwa yaya. Patakana. Ka batâ ti, wadia fwa, eh? Mabwa ma nsike mana mafwa, eh? Kâ nge wuna ku bara nsike rora bakwa, mvula kwa di bawu. Abu lufwa kwa mpe, abu, ya. Nti lembo ti badingila. Kingunza tuta ma lomba, ta ma dila. Nunga ta lomba ku tata Mampungu, voka ta dinga ku tata Mampungu. Mvita tuta nwana, ngatu ta nunga ndombi ya kuluka. Mvita ko ta ya nwana, bo ta ya nwana. Nti tokolo babo. Batêle bakaka bimonekaka. Bakaka bilongo monekaka. Toko dinga zaba mvita nge tia bitini nwana. Bawu bimonekaka bia basariri. Basariri mupepe wumonekene ko babansoni siro kota lunete ka ntia. Basariri masuwa, mamonekaka lukota ko ma lunete ka ntia kuma. Basariri makumbi, bu lukota ma lunete ka ntia kuma, mako vini mu kumitoto. Basariri mpe na bindumango. Bombe atomique ka nti nasi bakubula tio ntoto nka, nti, katala nkaka mperi, bifu, bila sala mpe wulumana, mwangasa, mu mayela mama si baka basa. Mayela mana bo mizi. Ka batutêle. Mbongi, ni ya yelamanaka miamiansoni. Mbongi tiya. Mbongi kondolo tiya. Yena ya fwa. Yena ya fwa, kena zingu. Babansoni ni ya mbongi. Ka batêle ti, mbongi tia ntete ti batoko zonzeka wo, nkuni. Nkuni. Lukuni ka lumosi ko. Zazingi zivukana ngatu za simba, tiya, mbawu yo, mba. Mboko wamene mana tula, tiya ka wo, kuni lema si kwe lema. Bobo si ta kwe leme, ni bo batêle ti, mosi ni mwendo wuta, wenda. Tiya ni mu lema, mosi ni mu kwe. Nkuni ni mu ya. Nkuni ni mu ta ya. Mika makala, mabweki. Bimbangi bu ta, tumona sa tiya tunga ta. Ya bena Kongo mu timbangi ta tiya ya Kongo. Mu tiya ya Kongo. Mu tiya wenda na biabiansoni. Tiya bu tuta ma lema. Sakila mwendo lozi. Mwendo. Mwisi. Bo bazabilaka ti, e kuna ke tiya ta lema kuna malema. Mwisi. Mwisi. Kufutiri mwisi, tiya tio. Ku kondolo tiya mosi mona wo asiki. Ya. Tiya tuku. Kana na misi tiya tuna. Tiya tuna mu ntia kimbangi. Tuna. Abe mukobo bayokelo. Abe nzo yitama yawu. Abe mbongi yegana bayirikiri tiya wo. Abe tilambu tiegano, zikula tilambu tiegano. Zikula Diegani, mwisi. Kala dia tiya, wubele nkuni. Beto babansoni. Tutê wolo mbila kwa tata ma, Mpungu, Mpungu tulendo tuzibutuka luse lwa ntoto. Muntu na muntu na bidimbu biandi, muntu na muntu na mikayulu miandi. Nkuni na nkuni kwa twena, mpila ni mpila zibela, wabâ mutoko, wabâ muge. Muge tembele nlemvo. Wabâ musenga, wabâ mukamba, musasa, nsuka buna katonti, ka bivukane bo yetela tuka, bo yetela. Kâ, nkuni ze ko mpe, zikana ndekela. Za bikeke, eh? Ni ta, ndekela mpe ni bwila zika kulu, bwilaka. Buna, Nkuni zo bu ziyiri, neka makala mati. Mabweki. Bo ti mbawu bu ke wo. Mbawu bu kasukisa titini tiandi. Tibisiri makala. Makala momo, tulema mata malema, wate mu lumputu ti la braise. Bu kasukisa titini tiandi, ti kasa wola ka, wola. Bu kawolele, bo katomo lutomo yaka. Beka ba nani? Bungi. Bo balembolo tomo tomo yate kuna mansukina beka ba nani? Makala. Mwisi mu tembo kembele. Tembo tina tia yandi tia kimbangi tia ntilu bu tikwiza, neti bongi. Wo wizi bongela mu bongi, kela malaku, ha kufi kwa kela. Ka wo wendele mu mwisi, mala, kele nate kusukina nsi kele. Wo wizi bongela mu mwisi. Ningisi mu ntoto nsi wa mu, kaka mu nza ya mvimba, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, ningisi wo bongele mu mwisi. Bongele mu tembo, ama ge makufi kwa tembo tiba, yiri bwile. Mboko bongele mu mbawu, ni bobo, wo mu nkinkili wowo, Wo kizunga, ya wo, bungu tia bayetelaka ti bo ka babandakanaka. Ati, eh? Nge buri mbongi ku yena, nge wuna mbongi ku neke tia mbo kubaka. Nkatu. Nge mu yetela tia tabiri wo mbongi wo tula. Bo be mbongi wo, ni bata yetela tia, bata sansa mbongi, andi ka bambuta, nkuni zeka wabi tula nkuni, ni sindikila bata sindikila bungu besa. Nga tuka kuna bo tuka lukuni lubwa mbongi. Kenge, katu bo bandeke ni bata sindikila bisi. Ni baba bakiri ntanu wo, bakiri diela dio, basololo, mu simbilila tiya, mbawu. Ni bo babandakana batete basolo. Basiwa dimbu, bakuzikula Kongo, bakusaka bo bizi na timbangi tia simba mpeve, sansa mpeve, twarisa mpeve. Ni bawu. Ni bana, ni bana. Mbako. Bakala mo masiri. Nzonzi kusikiri makala masiri. Ni banani basirikele nsinga zozo. Nzi, bata ti mbangi, mbangi ka mbandu buzi kwiza, milonga na milonga mikwiza, bata ti mbangi. Mana ntia makala, nsinga zo sala makala mana masala. Tia bata ti ni kala dia sala, balula bita kimbangi. Nti ha mbongi ya baka, ha ziku dia baka, ha, ni yandi songa timbangi. Nsinga zina ngana ni banani. Batâka ti les conservateurs. Ni banani bana basimbilaka kaka. Mboko mpe, mbawu bobo ka muta malema kwandi. Ha kasika mane, ha mu ntoto. Ntoto wowo mpe lema wu, lema. Tiya kota tukota mona mu ntoto. Ntoto, ha basiri ziku dia tiya, na ha mpamba. Ntoto me ka miba zinsa ko. Ntoto wo bakiri ziku dia tiya, mpila andi yeko kabela. Beta landa. Ha bwilaka diambu, timbangi, timbangi. Bata ti ntoto miamiansoni ntoto kwa mena, kani ntoto mia swaswani. Ntoto mieko bimbangi bia turula, hani, ka swaswani. Bungu, wo namisa tiya, na balembo namisa tiya ka bena nsinsa. Ka beto ta ti mpeve mosi kwa kuma, kuma disambila kwaku. Ntoto kwa diamana kwaku, ka luzebi ako. Ka luzebi ako. Mwendo buna yirika buna. Eka mona boko mu timbangi tia mwisi, ntoto wa diamana kwaku. Tala mu timbangi tia mwisi we. Ka mitoto bungu bila nsansa. Lulendo lwa kanda, mu ntoto lubaka. Bungu tikwabi tieto beto mu ntoto bakarisa. Hana ke tikwabi tiaku nge ni, zingu tiaku, ni hana tini. Kâ nge tikwabi bazikiri ku Kongo. Nitu aku yoyo, yisukisi, nsilu za ntoto, bele zikila ku yita. Ati kabiri. Ukanda mu. Aya nsukungu ko batanga. A Mbemba wele. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tululu fuma. A Mbemba Kongo. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tululu fuma. Mbemba wele, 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 tululu fuma. Mbemba. Nzungane, tululu fuma. Mbemba wele, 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 tululu fuma. Mbemba. Nzungane, tululu fuma. Mbemba Kongo. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tululu fuma. Mbemba Kongo. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tululu fuma. Ingeta banlongo tukomene. Ingeta. Bize meka yena bakula buzi. Nake na tambula yo, me malanda kwa misilonde. Baka buzi ka bana misaka yo. Buzi bo ba mindele ka sila tele. Ka meke na tambula yo. Ngana baba yiza moko na moko aba yiza. Ka baba na tima tia tibote ko. Ambe baba na mpeve ya Mpungu Tulendo yo. Ye nawo ba mpila ko bantelaka ba, bamvingulaka. Ka tala baturira mbongi ya beto tata geni nzila. Bungu bila na nsansa na bateti menga ma babu zenga mu kamina ma ndombe ko. Mambwaki. Bigisi bia bawu, ka bina bia mfuba ko, bia mpembe. Beto bansoni menga mpila, ha? Mosi. Bigisi mpila mosi. Ka nkanda nitu waswaswana. Mbazi ya swaswana, ni waswaswana mpe lusansu. Mu mpeve wuma mosi tuna, ka tusansu twa swaswana. Ka tusansu ni hana tulendi kangamana, Yika pele, katula pele. Bungu lusansu lwa mene ni bu lutama tela, ka ngana salu ntinso. Kâ baba yiziri, mayela meso ma nkutu yikasana bakwe yikasana. Tata mpe tima tieko katula mwe bawu, tima nata kukwe beto, ti tuni bongela bitima bia bibote. Bawu mpe bayiza, bio ko bayizi bonga ko beto muna bia bibote. Bia bibi, ka basa bia tambula, bawu mpe bia bisa bona basi. Mboko kwe beto, bizi mona ti mpeve yo mu tiya sila timbangi. Ambo ka beto tiya tu, tusa ta bonga na te kututula. Bu katuka ku Congo dia beto te ku la France 6000 kilomètres. Ambo bo tunati na tiya twa tuta tula ti kuna kutu kwenda, ka ngonda zole na tatu beri saka mu nzila. Zonza nkuni bakwesi baturisa te, kuna tiya to ka tufwani tusa baka. Ah, ya, ye. Ambo ka tala tusariri tima tuni kutubundila tiya. Tuti tiya mpe twende nato. Ni basarisi mpe mutu. Ambo ka tubonga mafuta ma tusabi tungana ka tubaka tiya ko. E ninga. Ni lwizi dukisa nti bakele nkumbu mazi. Mazi ni nti mbuzi. Ningu beto kuna kutuna tiya tu nkuni mpe mpasi kwa za. Ka ti taseno, tiya tu tatalaka tuba mazi, a buzi. Kusiri bonga tiya tu, tabaka na bana musa buzi, beka mpe na tiya. Ngana tiya tudukisa buzi, na tudukisa mbawu yo, tasosana tuba. Tula musu. Kâ ti balembo baka bawu ni nti ni kala. Ni kala na bongo yo baka. Bu ko be yokela kwa biyokela. Bungu musinga wuta kwa ye, ndombe bakadukisa bonso kala. Mwa mpe mpe kasa ko bonso bobi. Ka kulendi ko wa bakali. Bu bikwenda kwa mu, bungu buzi mpe baka nakusa mwisi. Yandi nyenga kwa ka, nyenga. Kâ tiya tu mbo tuba na mu ntangu moke na tusalu. Mbo kamona tiya tu mbo tuba nandi. Ntiangu bu twe kweto mbazi tusiri nkuli zeto. Bo tabongi te takanga muna tieno mu kati dia nzo, mu kati dia sukulu. Mbo ka tanamisa tiya tu mu kati dia nzo tasambila mwamu. Mbo tusukina. Tala bembe bo benda tu, benda. Kâ mana sa buzi, tiya mbo tuba momo, kaka tu, ka ilumisa, mpasi ku timbangi ta tiya, timbu ta tiya, symbole ya tiya. Beto ni bo tumubongela, buzi ni ba mu kati dia nzo. Ta tibote bonga ba, bonga, kani tio tabonga kasila tio ki, mba. Bungu tiya ni kuku abe tabongela. Bu bele na tu beto sila mu timbangi mu bawu. E ka meno kwena mpe tukunsarisi. Tuta wisana, eh? Ngeta. Beto mba nkaka zeto bayirika mu sabila, bayirika ka nsa tima tio, mpepe wakota mpimpa waturi kuna makata ma bawu. Ka mu mwini, duka na wo asiki, ka baba dukisi wo mu mwini. Mayela ni mo ka ma mu, mba mu mwini wadukisi wo beto mu mpimpa matiri. Ka mbatiri mu mpimpa, ka yina mpe nkumbu ku ba kukuti buna. Beto, bu bwananga kala dina, kala ti bavutula yula, kadukisa ngangu zakaka. Mu bungu dia ntu tama têla bo, ndombi ya beto na beno, ngangu za nandi bu tomo têla mu kwenda Mputu kadinga kakota mupepe. Bu kakota wo tuliri kuna Mputu. Bamu muni. Siriri kamina mika weyi kwe. Ka lulendo lolo. Bawu bu ka bakuna batubuna. Ka kana zimbakana, ka wuma, basalu mbende, mbende basisa. Ni beto na beno tukala dina, bu kwenda ku nima nzo, ku bila wo tuliri kuna Mputu. Siriri ka mi weyi kiri kwaku. Yandi ka kuyimina visa keri ka ba mu nsi ka tala ngura kota ni kota ni mona kuna. Visa kani ka tu, ambo bu siri, ka bo nsi ni biro nzila. Ka lwana sana buzitu. Yandi kuyimini mupepe, kutula kwa tala ku nkwana mupepe. Kâ nge tulu kwa tala, buzitu kwa ku, ngana. Eka futa kusakana. Meta landa. Ngeta. Mayela ni mana tuka bungu ta dinga bangunza tavukana. Ndombi kakala mu lusansu lwandi. Kâ mu tia timbangi kala mu lusansu lwaku, ngani tokolo bakula nge bele tata nzila kwenda. Ambele ndinga wakala kuna kata ka nzila kuzeba. Aka mpe nzila ni yawu yi, nsuka ka banta kwe, ko fota. Mbemba kayunga ntulu mfuma. Wakata kwenza kata zaba ti mfuma nko bwila wuna ni, wawu, ni kasa ti ka ntia nti ka bandaka ni ka combien de kilomètres, zetu ni ka nene ko bwa. Babu kwenda mbote. Ka ku ko bwila ku, zebi abu, nta we sukina mu nzila fwatikini patuka, patukiri sukini. Bwana ndoki tu, bwana kati ndoki bwili kuno kusuki, isanga muno kusuki, mutie kuno kusuki, malante maneko. Wo karibira yi mu bwili ku. Wamana zaba, bu tala bikatu biaku, bu ni dumuka mu ni kwe tule, mu ni tule ane, kiri mwendo kwe. Nta toko zaba lusansu Beto bandombi, hein? Ngeta. Bu tuta ta bangunza, tiari tia tingi tama kutubaka ntinu zazingi tuta kwenda. Kaka tuta zaba ntinu tuta kwenda kwa bezi tu turisa. Ka tuzaba tutula ka tulemana sa. Muna muntu muntu tikaka tiyulu, muna muntu muntu nkayilu nandi. Dimbu tie nandi. Ni bina bidimbu tuvukasa, ni mina mikayilu tuvukasa, wubwananga mbongi, wuna wele ku maba, sidi baka malavu ma nsamba neti. Wuna weleke ku vuza nguba na masangu, eh? Kuta na masangu, sidi baka neti ha mbongi. Wuna weleke ku mbingu, sidi kubulaka ka ntia mbizi na, ba neti ki ba lembi. Mama mpe wele yinikaka matu mpe, yakari yo mpe lembi, wizi tula ha mbongi, ha mbongi beno yangalala. Ka ngana muntu mosi ni baka biabiansoni mu lumbu timosi tia mbongi. Ni bo bele tiama nkuni tia tuyetela bele tiama nkuni, bizi tulaka ha mbongi, ni zo tuyetela nkokela yawu. Yandi mpe tio kesa ko kasari. Bakaka ni bayala biandu bi kwizi zakala bantu, kala bikulu bakwe se bobo, bantu bakwiza ha mbongi tuzakaleno. Tia bata ti muntu wawansoni ha mbongi ki salu kwena. Tiyeri ka be wo, tizoba ka be, babansoni sa. Beno bela mana ba biyena biyena wo katuma, bana. Na kwa ze, tiama nkuni, na wo kayirika tiya, beno basa bamfumu na bamfumu. Mansinga ni mbo makota. Ka, twe be mu bikalu, be mu tikalu ti ni baba salaka salu eti. Be mu tikalu ti ni baba salaka salu eti. Be mu tikalu ti ni baba salaka salu eti. Bu lumana mana bundana, zo ni ngolo ziyekana. Bungu, bu tamana sa koko e bubu. Mu koko kwena na mbanzangala koko na milembo. Ka milembo miamiansoni ka mina ntela mosi ko. Ka mina mpe bunene bu mosi ko. Ka miamiansoni sala mi sala timbangi tiena. Muna lembo lembo na timbangi tia. Bayonzamane bakutakane, basiri ngolo. Batele wo ka mu nkono. Bu kwenda bu songa mavanga. Bu fungiri wulembolo nungisa, wukeri ni manzo. Wele tomo baka mana, ngati bu tukwiza wa sandwaji. Tuwisane. Ngeta. Beto tala ti tudukiri, bangwala bawuri mana kwenda basongele bia bawu, bia beto bilembane mu duka. Kala ni wo kwa tuna. Bu tavutu eno lomba ngolo za wuzo. Ambe kala dia bateka ka vutu namisa. Ka bwa ko? Ngeta. Ka ngana bombile ni vutu namisa. Kala ni vutu namisa. Wetele mpumula braise, eh? Ambe lamba ko, nkuni twalambila, pele wakani, mvula yinokene, ni nzo ka tulambila, makala lwele sumba. Ambe nkuni tokolo yaka. Kaka tisukiri kaka. Beno ka nina tomo sukisa. Wule bonga makala, mu lusiri mu titukana. Maya, maya lusina bala metela ngati ka simba tiya. Tala manisi mu lamba. Mbo vutu ma baka kala. Yeka ni bombiri, besi. Me ta landa. Ngeta. Wizi sukisa salu, bungu twena makala. Tadingeno taba bombi, nga tavutu bingi kala mu ntoto. Adi ni kala dia sala mbalule mpeve. Di ni kala dia sala mbalule mpeve. Adi ni kala dia sala mbalule ngunza. Di ni kala dia sala mbalule mpeve. Adi ni kala dia sala mbalule mpeve. Di ni kala dia sala mbalule mpeve. Ingeta, dieto tasala makala ku Kongo dia Ntotela, eh? Ngeta. Ka kala diodio, ka dita sakani tima ko, ka diningana ka ko, ka dita sanso ko. Ni lemesa tubindamane mu lemesa dio, ngati bu diba bombi, ditoma kono kutu tomene mwamosi ni lungila tu lungila. Bu bakala mu lungila mwamosi, sasiki! Yeah. Bon, nende kola bi bakubonga, bakuneti kuna bele kunamisa. Bilema kuna, mu timbangi sombo. Amona bakakana kala, bakaka mbo baku tina. Bakaka mbo baku tina. Eka, ni bu tewolo ti. Batutele ka tama kutusa bo, matuntwala. Tinsusu ya mbakala. Ti leadership ngwiri. Aka ni wo tutata. Kondo kazaba, tata sa ti leadership. Wo zebi kenda kanwana ti mfumu. Nta landa. Wo zebi kenda kanwana ti mfumu ko, bungu mfumu ngamba kwa yibaka. Mfumu esclave kwa yibaka. Muna kunoma chef ti esclave. Bo tateleno me nze mfumu ya babeni babansoni beni mfumu. Bo tateleno, muna muntu muntu bubu tweka mana bwila nsamu. Meno mengi. Tata ni kwiza nsamu bwiri nzele monika. Tata ni matu kuna, tata matu mfatikiri. Baba kaba siri mpe, ni kele bataku, ni kele mena tula kuna. Kama na mana bwila nsamu beno babansoni kuti mosi lukwiza. Bantangu mosi lusasa nsaka lumona kwenda. Kame mufuta mfuka yi lwizi luko meno. Landa nuko landa muna muntu muntu. Landa nuko landa muna muntu muntu. Awa kangamba. Kuna kutu banza samu ya, eh? Ngebe. Bungu tazolo seka ni samu ka bakula ndende ku tata mfumu. Bu tazolo bwatolo kuna samu ka bakula tata mfumu mayiza. Kuzo se ko. Nga mfumu ngamba wayiba. Bo ka baka bata bwa tolo twa nge kuta bwa tolo ko, samu ko, sungamana, binamane mu sungamana. Ende ko ne bato. Ende ko bato. Yo bata ko, bata ko kela baka. Zolo se bata ko. Ya, mfumu ngamba wayiba. Tala mfumu atu bakula. Nga ka tumwana. Nguria mfumu, ni wo banza yindulaka. Songa mabanza mama, ha? Nguria mfumu. Ndozi kwa katambula, ka ndozi yivukisi. Ndozi kwa kadukisi kati. Zakale kwani, kaba. Buna nge paparile wo tialu fusu nsiri meka nguri mana zakala ko ngo kuduka. Kaka ni ndozi ka ntambulaka yo. Kani diambu kani duka ka mu mwana. Boni se basikirila ko me. Meka mpatani mpe. Nga ti mpatani kana ko bato ka mpita bato. Boni se bankela. Na paparila kala ntelaka kwa. Ambe bu ba mutu. Songela tima kwe. Baba mana lemba na misamu. Ko nge tabi wabaka. Baba tso balemba nge tabi wabaka mvutu. Ka baba ta lemba na nge bumfumu mpe, lemba ni. Ambe ka bumfumu ni tubu. Ka paparila ko papa, nsaba nimba ka bantu. Makono ko masuka yetsaka, rapu. Ni bungungu mpe baka kwete. Ita manque d'argument. Ni bungungu mpe kwete ngatu mona kwa nyano. Nguria mfumu nangu na bako munangu na ke. Nguria mfumu kadinga kati mfumu ko. Nangu na bakwe kumu, nangu na waka sa ntangu zakaka mpe tuko sa bala bi bizeti, bala bi pale ko mpe. Kala kwa di kata, kala, ba yinga batama kumu. Ka nge ni nge ta kwe dinga ti mfumu, sukunu ti mbi kwa vanga. Bungu miami sukulu lenda mi kumu, muyirika. Ka bamana kusompola, musompola, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, zikunyekamane, ka kuna nsamu wu, wulembana ko. Wuzo, wo kwiza wuzi nwekesa. Tiari mona ti mfumu, diambu, tienda kwaku. Bu kayula bo bamuzungiri, mfumu kutuyirikila. Bamana lembana, balombola nitu bizi kumu lwengesa. Ndozi yandi beni katambula, zonzela muzonzela, yirikila musomo, a mfumu ya mbote ni. A mfumu kanda hangura mfumu. Ka nge mu bumpambuli kwa bakiri ti mfumu tio. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, mindeko kwa bata kwe. Kutari. Nsi ni kulukuta kwa kwe, kulukuti ni yirika buna wakayirika. Ni busa busa wakasa. Timfumu ka badinga, ka tuka luntani meme ka nzola muntu ba mfumu. Beta landa. Ko mema landa kusinga sa timfumu ti to réduit. Lemvo ni kani nte kata zongela, sana tisongela. Bu kwizi dinga timfumu ko meno je te bétonne. Bungu dinga timfumu mavanga mabi kwa mabaka nani. Ku timbanda kakwendaka, ku tiyi kakwendaka. Kavuta yirika nsamu wa mu, bote timfumu tiandi kata kutibonga. Telamana kaku, telamana luku nima. Yandi timfumu kwa kata mona. Ka muntu wabakulaka mikayulu. Katuka mbali, même pas si nungisa nze, nungisa. Tata ni ana kakutala. Timfumu ka mu tisunya kwa bela kana. Mene ni sabi mpongo biano bu nsiri babansoni. Kaka timfumu aku ntata ti nitu anya papa yeto. Ka timfumu aku ntati. Timfumu mu nitu ya mebe. Kani dinga timfumu ko beno. Timfumu mu nitu ya mebe. Na bakwa ni bo bu nta kuti tala nsa yani ku, bakiri bonso tuko sumba ka mule, tuko sumba sumba. Mpata miaku mina ko, lelo kwa mbuti mbuti ti mbuti mbuti tela kana na, nitu ani. Sita sumba kuta sa bu nitu, nsa ye ku, bakiri. Ni buna, ni buna. Ka nge bu mwene mpangi'aku tinkuti sina baka lweti kuti delakana nitu nge pe kole boka nitu nge nitu za na nge kasi na mpela, ha? Sungula maba ka bata kwe lwati koloka, oka butu mutele. Na rabu za nzari kufeta butu mutele mure ti. De ka tumu ti banza vraiment. Ntanga kana nduta zandi ze nandi ka baka ta duka. Nge mbona katsira ti tuku. Bungu mwana kwa mpangi'andi ko bu yandi boka nandi, ka be buna. Ka mu nitu yandi ka butama, bako. Tuntuka ni tuntuka ta, tuntuka. Ambe nge, yandi bu kalwatiri buna bu katomene. Tadinga mpila yele ni lwatila nge mpe yi, yitomene. Yandi bu katoma nge mpe, tomene. Ka nge dingiri walanda ka muta kona mpangi'aku lombele bikayulu mosi, lombele bidimi mosi, ni bo biloka, muna sana. Mabundu ni bo mata makotela mpasi. E tiani wo tiena kata dibundu dia mpeve ka bantu, mingana bata mingana mbongo dia bi, mfumu. Tiari tia nguria tia tini. Ako kwenda na tio. Na wafwana timfumu. A nge bu toma bâ na mfumu, wamana bâ mfumu, wamana fwa wakaka wizi yinga. Tala ka wizi yinga na sa kusira tima ko. Peleko wo kwa kwe bilumbu ka biko ka nge kuta bâ ko, bayinga se wa kaka. Wele vutu tsumana kana tsumane, kwa ko butu lugulu ti landukiri, ni dinga kwa dinga wa nimba, kwa naku ngatu wa vutu kala ka. Ka wamana bâ na ti mu menga, ku kwena tia tomba. Tia beni ti kwe ku landi. Wuma ni wuma kwenda batêla kwa ti muta dinga ntuma. Beto ya ni tamuna. Ah, kani, kani, me bu nsiri. Kani, kani, nge, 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 nge. Bu kutula mpe nguria babu. Bungu nkangu wamana kutambula, bu twarisa bu bote. Ka nkangu wamana kubela, ku twarisa bu bote. Kumbo bunza tia batâka tio bu ka dictateur. Bungu ta wayila nge baka bata zolo buna ko. Nge ni mu ngolo za nge wako turi. Baka ni bu sabusa. Paparila kwaku nitu ya nge keri kazena. Ka ku paparila ni mu bungu dia bambi. Ah, ntangu zakana ta paparila ku ka tumbulu nge ku zebi ako. Nia butuka nani nge ku zebi ako. Kango na kwa baku matuma, ya. Na basele mu ka mabasi ma bantu kaka. Nge mvuri ka wena basi ya kutu tsotse. Nge muntu kwa ta tala kansi ku katika wumuni naka. Baka nsinda zena za yilwata, nitu kanga wena ko musakana. Abeni. Waba tule kaka ti, tata wa Mpungu kakatulaka masumu. Leno kulemvokela. Wuningi ni kutu kakatulaka masumu. Bungu meno tuyirikaka. Ni mitukana. Mitukana tusala. Kani kwenda kakuma kwa, ha? Kaka. Mpila ka mpila. Bubote wayôka masumu. Wayôka mbi. Mitantu miaku bata kutelamana, babeni babaka mvutu zawu. Kanga diaku, batela. Kaka wayôka. Bungu beto na beno, mbongi ze neto, mazimba me neto, mfuma me neto. Mbongi na bakwe longokela. Ha zimba, ni batambula lulendo, ni basantilaka, basilaka kansi babo. Nti mpeve tina. Ha mfuma, ni bahanaka nzengolo. Ala ba, ni ha mfuma. Justice, ha mfuma basilaka. Bamana kunata mfuma, tazaba ti nsamu yirikiri. Ha mbongi longo ka balongaka. Kaka mfuma, ka bavutu kulonga ko. Ni nzengolo beka ku hana. Tala wa mpi yirikiri ko ngwala. Nzengolo zi ba naku. Ntiangu lumona mu ntama ti mpumbulu. Bamana mubaka. Samu kayirikiri. Ha mbongi bamulonga ngatu mu tiaka lo muvutu karila. Balongela mbongi weri ako. Ka zandu beka kumu nata. Babonga lubasa, bakotesa mu mungongo, na mu moko, na mu mango, batima bulu, bamuzikiri wa moyo wawu, bazikiri bakuni mu tiwiri tia nkumbu sanda. Nkumbu bazika, wa zandu. Ngati bakaka bakungula balomba kukala mavanga, mpila yo. E nsanda wu mu kunata zandu, wa mfuma biri toko kuba nataka, condamnation yana yiri belaka. Ayani, tabi, bizika bamu zika timbumbulu, bakuneti. Bo biri koma, ba Juifs biri komaka croix. Beto, zika biri zikaka moyo ni mpumbulu. Tuta landa, eh? Ngeta. Wo ni ha mfuma. Aba hana nzengolo. Ha mfuma bakatulaka mfumu. Mfumu ka buta ba ko nge katuka woka, katuka ka mbongi aku bakatula mfumu. Ha mfuma bakatulaka, nzengolo na zikokela. Ha mbongi longo ka balonga. Sunga ka bakwe sungiki. Mboko ya zimba, ni ya twarisilaka mpeve. Ha zimba ni ya mabundu. Bazonzela religion. Bazonzela kimpeve. Kwakwansoni ha mbongi, ha mfuma zimba kimpeve. Bungu, muntu wutaka na nzengolo, tabi mu luvela mpeve lubela. Ha mbongi muntu mu lwenga mu bakula muntu, mu sunga ka kutabi mu mpeve lubela. Ka mpeve na mu lutini bitini, lukadu lukadu. Tabangula tikombo ta muntu ta. Asali nyonso wana, masuwa ebele oyo ezomonana, asali mpe na minduki ezoboma bato. Mais kasi ya biso tolobi ke eza na molimo. Mais na molimo wana, ti lelo tozobundaka bitumba. Bitumba oyo tozobunda ya molimo, esengeli toyeba nani, ndenge nini ya kobundela yango, bambuta banengwa. Ni wana balobi na biso su ndakisa ya moto, biso toza na bambongi, mbongi koni esengeli, moto esengeli ezanga te. Mais kasi moto wana tosala yango na koni. Koni nde ni biso oyo. Ozala ata ndenge nini, oza koni na esika ya mbongi. Mpo na moto ezala makasi, esengeli bakoni mpe ezala ebele. Bambuta banengwa. Ni wana balobi na biso. Kasi biso na kati ya mbongi, bapesi biso bandakisa. Mopepe, molinga eke, mopepe akomema putulu, makala ezotikala wana, kasi biso toza makala. Mais soki toza makala, esengeli tosala makasi, topela lisusu. Mpo ntango tokopela lisusu, tokóma mpe putulu, mpo na tozonga na mabele. Balobi na biso lisusu te, esika oyo basalaka moto, elembo etikalaka. Mpo moto batiaka yango esika na esika te, baponaka esika, kasi esika wana mpe elembo mpe etikalaka. Mpo moto mosusu, ntango ozomona yango boye, mosusu ezokende na se ya mabele. Esika oyo basalaka moto, makala etikali wana, ata mikolo na mikolo, bokoya kokuta, bokoyeba ti awa basalaka moto, moto eyalaka awa. Bambuta banengwa, kasi biso tolobi kaka ti tozonga na bokoko, tozonga bisika bakoko batika biso. Oui, yo olingi ozonga na mboka oyo olongola, peut-être ozalaka mwana moke, oyebaka lisusu nzela te. Mais esengeli oluka nani nzela. Yeba nani nzela ya yambo ozonga. Soki te, okende kosuka na nzela, olembi na yo mpe ozongi na yo. Ni kote tozokende na bokoko na biso, na kingunza na biso. Esengeli toyeba bitumba na biso eza wapi. Bayi kolobela biso lisusu oyo tobengi kibokonzi lelo ezoboma mangomba na biso. Kibokonzi ezoboma mangomba na biso. Mais kasi, kibokonzi eza lokola moto oyo azosala kibongamba. Ni wana mfumu apesi mwa ndakisa awa. Lelo biso toza ebele. Soki biso nyonso awa tozwi makambo, mfumu ye moko akoluka akokisa na bisika na biso nyonso. Mais kasi, mpo na kokokisa wana, ekozala mpasi mpo na ye. Awuti kuna, eko kotala mbuta Kingandi, awuti kuna, epai ya mbuta Kingandi, ake matanga epai ya mbuta Kingandi. Eza mpasi. Mais kasi mpo na ye moko, soki azwi likambo, biso na mokolo moko, ata même ka na heure moko mpe tokoki kokokisa nyonso wana, toyi tomoni mpe soki koyemba mpe soki tosala ndenge nini mpe tosali yango. Mais kasi, kibokonzi epai ya bakoko na biso eza eloko ya kobundela te. Eza nde esengeli bapona yo. Mpo ntango bato bazopona yo, bato bazopona yo, bato ya mosuni bazopona yo, bato ya molimo mpe bazondima yo. Ni wana tomonaka nyonso oyo mokonzi oyo aponama, oyo bapona bango, bato bango moko, likambo ne likambo, ye azozwa eyano. Mpo bato bakoya koloba na ye, ah, mfumu, nga awa namoni likambo moko ezoleka kuna, kasi nga esengeli tomemela yango boye, tosalela yango boye. Atuni mpe oyo baza nsima na ye. Soki azozwa eyano te, oyo ya molimo bakoya koyebisa ye ata na ndoto. Mais soki yo kibokonzi na yo olukaka yango na koluka, baoyo ya molimo, babiba na biso, bakozala na yo mosika. Ni wana tomonaka mokonzi akoma kaka kosala mabe. Bomona ye kaka, baya kobotola kiti na ye te. Akoma kosala makambo kilikili, oyo tobengi na lopoto ba dictateur. Mais kasi biso bayindo, esengeli toyeba bitumba oyo tozobunda. Toyeba ndenge nini ya kobundela yango, bitumba ya molimo oyo balobi na biso awa. Biso toza na nguya ebele, biso bayindo. Mondele asali mopepe ezokende ti Poto, azosala avion. Mais biso awa, lelo okoki kokende Poto, ata ke bapimi yo visa, mpo bakoko na biso bazalaka na nguya wana. Okende na nsima ya ndako, mwa liloba kaka, oke kokweya kuna. Esengeli nde nguya wana ezonga lisusu. Mais kasi mpo na nguya wana ezonga, eza nango kaka, ata ke mondele ayaka kokosa biso, ata ke aluka abotola to ayiba yango, mais kasi eza nango. Eza nango. Mais yango ezoluka nde tobatela mibeko. Totika masumu, tozonga na kati ya bokoko na biso ya solo, bambuta banengwa. Eni wana mondele akopesa biso lisusu, akobanga lisusu biso, akoloba ti, ah, moyindo aza lisusu moto ya kosakana te. Mais biso, soki totelemi kaka na komonaka baninga mabe, bambuta banengwa, tokokende liboso te. Biso tosali moto, topelisaka mpe bougie, bougie mpe eza na ndakisa nango. Mondele aye, amemeli biso ya mabe, mais kasi mpe ya malamu mpe eza. Po ye ntango asalaka bougie, ye amonaka ndenge nini? Aye kokuta moto ya nguya, moto oyo biso nyonso tosalaka te, mais kasi moto ya molimo. Aye komona yango epai ya biso bayindo, ye mpe amoni ke il fallait amema yango na mboka na ye. Ni wana mpe azwaka mayele ya kosala yango. Mais biso tosambelaka bougie te, mais kasi ni moto wana. Po lelo na kati ya ndako okopelisa moto te. Soki opelisi moto na kati ya ndako, molinga mpe ekobengana biso lisusu. Bokomona lisusu mpasi. Ni wana balobi na biso bambuta banengwa, toyeba bokoko na biso. Toza na mbongi. Na mbongi ni esika oyo tokenda kozwa mateya. Mpona tokende tosalela makambo ya malamu. Toza na oyo babengi mufuma. Kasi mufuma ni esika oyo ozokenda kosamba. Basambusi yo soki osali makambo ya mabe. Soki bamemi yo déjà na mfuma, yeba ke yo suka na yo ekozala mabe. Na kala, soki bamemi yo na mufuma, et que mabe na yo eleki, yango bakosala yo nini? Bakomema yo na zando, bakozwa bambanzi, bakokotisa yo bambanzi na mokongo, na maboko, batimoli libulu, bakundi yo, bakolona nzete oyo babengi musanda, esika oyo bakundi yo. Toza na zimba. Zimba eza esika oyo ya losambo, esika oyo ya lusalusu. Zimba. Nyonso wana eza bokoko na biso, kasi ya makasi nde ni oyo mfumu alobi, tobundela kaka bokonzi pamba te. Mais kasi yeba nani, soki yo batie yo mokonzi, nini okolakisa? Po lelo soki bato nyonso bazotwana likambo ekwei na kati ya mboka, bato bazozanga kozwa eyano. Eyano bakoluka yango epai yo mokonzi. Epai yo mokonzi. Yo mokonzi okozanga eyano te. Yo mokonzi esengeli ozwa solution ya likambo wana. Mais soki yo bokonzi ozwa yango kaka na makasi, ni wana tomonaka mokonzi, bato bazotosa yo lisusu te, okomi kaka koboma bato, po okomi kobanga babotola kiti na yo te. Bambuta banengwa, nakanisi ke mfumu alobi ebele, mais kasi ya motuya nde oyo touti komanyola mwa moke na Lingala. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Musuli sansuka sansuka, nanga maka nanga, basambila sala sala, sala. Beto twena kintinu. Kintinu organisation. Kintinu, bidimbu bena nandi ngolo, mbongi mfuma. Kintinu, bidimbu bena nandi ngolo, mbongi mfuma. Sidi mbongi, longa luhulaka. Wo lembolo wa, a mfuma wuka kumu nata, buna luvelo na ku ntinu. Ntama biri beki be, bantotela, bamani, boka babonso. Mboko kizimba, ni ya sansumuna mpeve ya nzila kinlongo. Lusalusu basaka na ko bantu. Malongi ma kimpeve, mbikululu, biabiansoni, ni ha kati dia zimba. Bula mananga ngunza ha kati dia zimba. Mpeve zonzele, maneno mamba, dikune bankanda. Yoka mbongi ya ku biyokela, mbongi bunzonzi bubaka. Me ta landa? Kaka zimba, nsikumusu zibaka wo. Ka mbongi nsikumusu za mana bwa, mbongi mwangana yi, mwangana. Ka mu zimba nsikumusu mo yena, ni ko bagana yi. Ka nsikumusu ya mbongi, mu bunzonzi yibela. Me ta landa? Ngeta. Ntangu ta mona bwa bele, bungu bidimbu bia bitatu ni ka wo bie. Tia tulu kwe tari, bubu kaba tuka bia kaba. Mpeve ntia bata ti tabeno na bunsungu, na bunsungu. Titini tia mbongi, mu bunzonzi. Titini tia zimba, ni sioni. Kimpeve. Titini tia nkanu, ni mfuma. Bwabu ni nzengolo zeka, koka mavanga meko, mata lumbu delakana kati dia dibundu, bio bitini bia mfuma lweka sarila. Ni hana bakeni musiku, mama ntema mu nkanda, mvula. Batâ ti mbi na mbote bakabana, ka mbongi yaku yita kabanana, ha mfuma bata kabana. Ka zimba ko bata kabana mfuma. Miamiansoni basi mia bonga mbongi, basi mia bonga zimba, baneti mio ha mfuma, ni hana beka mia tarila, nge bu ta kwe sarila, nge bu ta sa, nge bu ta twarisila. Nge buna bu ta no bu tumamana. Nge buna, nge na buna bu. Kumira mina, ngana kwe hana, mba wangu. Talanda? Ngeta. Mbongi, malongi, bunzonzi. Tabaka banzonzi. Basamunaka, basansumunaka. Balembolo zaba ngati, bazaba. Balembolo balubuka ngati, balubuka. Balembolo babakula ngati, babakula. Nlongi mbi, toko talaba. Wakunata ntinu, ni malongi mo. Ka bakulonga, longakana. Kutunana nandi. Ntiangu tama mona, kingunza tama tuntumukina. Me baka kingunza katu zebi atio. Bu bikuri mwene ti mfweni. Bu wiri nsangu zi kutêle tata aku na nguri aku, histoire yayôka, mwene ti meno mfweni. Kasa ma, tata kuzonzele mfumu Matsoua. Kuzonzele mfumu Kimbangu. Ambo ntete mfumu Matsoua na mfumu Kimbangu bana ba bako. Ambo Kongo dikwa dia tuka. Ambo tingunza tikwa tia tuka. Wukani me tata kantêla. Kamba kati tata tunu. Ka wo zebi, lele mana kena ntwarisi ko. Hein? Wo zebi kena ntwarisi ko. Bon, beno bo na wo katwarisa mpa nani. Façon me bu mpaparele bwabu ntêle ti ni me kwa nzoke. Ka muntu ku wiziri kwa dubu kwa bu tatela mure tiena bata kwe koke mu koka. Neno kata muna lusansu lwa Kongo meni bo nzeka bwana. Meni bo nzeka bwana. Ntanso ni ka ziyôkela. Meni tukula ti paparalaka, ka wiziri bu ta mutala na fwara kwa bo ni boko. Ka mi kata mita duka mu nwa andi, tinungi na mita kwenda. Ka mita paparalaka ni timbakani. Buna twa beno na ma. Me bubu nsiri bu, mpila yi ndwatiri. Kiki ntinu kiani nta sila timbangi, eh? Kiki ntinu kwa nta sila timbangi kingunza ko, tia zimba, eh? Bu ntele mu tintinu mu bela, ntia nsiri. Na mana bela mu zimba, kani vuta bela bubu, bu nzeni nako. Mpila yikaka ni bela. Mpila yikaka ni lwatila na ni bela. Mbwaki mpembe nzeka lwata, lubari peleko tuna ndombe nzetu. Ka bu mu kimbongi nzinga. Bu mu kimbongi nzinga. Bubu nzina, lendi wadukila mu kimfuma. Bubu nzina lendi dukila mu kimfuma. Na mu zimba ka bubâ ko. Nsangu, ka tuta zabasana mikayulu na bidimbu ko, tuta kwe nonani. Mbo zaba tiani mikayulu mitatu mena nandi. Bungu baka bu kwiza, bu zabiri mu tingunza, mbo ka buri bu kata kulwati. Buni bu kata se, bungu mikayulu miakaka mina ni kata mia zaba ko. Nwanisa kata nwanisa, awa kazabiri ya. Ro kwiza ti, ka bu zaba ti yandi bidimbu bitatu bie nandi, e ka bo tidimbu ti kata sala. Nge bu lembolo natio, na bu lembolo ta bakula. Tala dia meso. Mu ngangu to. Koso me bu ntiri. Mu ngonda ya, bakuntumbiri mu bula mananga ngunza. 4 mois, mwana bâ na 4 mois. Le 27 août nabutuka. Mu décembre, le 24, 25 décembre, na bantumbiri. Août, septembre, octobre, novembre, décembre, bakuntumbiri mu bula mananga ngunza. 4 mois. Donc, mvula zizi nani? Ni mvula za timbangi. Tia kingunza. Me ta landa? Ngeta. Bungu mu mbutuka. E zimiro mpe, mu tingunza dia kotela. Bangunza basambila, mu bakwa zimiri nubutukila. Meno. Zimiro sansa biri kwe dia, sansi mu kimpeve, ti bu nta kwe butuka. Donc timpeve toko titeke. Bo nge wizi ta zonga mu zanga wena ku nge wa nzoka mayela. Na me wabatikiri mu sansa mu moyo mama. Ntete nzizi. Na bu nza mpe ni nwana nta kwe nwana kani ya nani nze vindu mu ke pusa. Me nge wizi zanga mu zanga wena ku, bo ni bu tubele. Ngati bobo di tasa bisambu me kuna kuna tuka ni me nziri twarisaka ti, ngunza tio mu nza kimpeve. Buni bu zizi lwata, ni tunga ti na tata mana samba. Nge mina kutamia, sa, tata ti, mazono kwa kaziri, nti kata zolo songela. Ku katuka kwa zebi. Ku katumbulu nge kwa zebi. Meza nani nge mia zebi, bu ta kukambirila. Kani mwana kwa wubutiri sama. Ngati ntina ngana wele vundumuna, izo butukila kwa mu nzila ya nge ka nge teti mwana. Babingi bata kota ku nsamani bata ponda. Mwana kwa kata musa kanso, nguria tata, nguria mama ni yandi nge mwana kwa yandi. Ka, ni ponda kata mu ponda. Eka mwana bokasa. Mena kutani meka na kubuta. Ka ti kumbuta nsisa. Ame nzila kwa wansongele. Menga ngosi. Eka mwana kudiri. Mwana kudiri très bien. Ku baburi, vulu musakana ku baburi, ku losela ka nsawu, bungu yandi mpe. Bakula kata toma ku bakula. Nsangu tabeno mayela. Amwa yandi ntie kata zolo songela. Amwa bana mana benga, simba bo. Tiela mianzi. Muna muntu, muntu buma kena, eh? Ka buma bona, enda banziri mu bu. Kubanzila mu bubi, patakani. Mwa keti kwenda. Kingunza wuma tika. Nguria wuma tika. Ka ha katika, ni katika na nguria Tapari. Katika nguria Tapari tika. Babele mazono, bambuta zeto kani bubele. Bungu, bubele mazono, bubi na bubote. Nzila mosi, lubasa kanga, lubasa yokela ka bwabu, bitini bakabiri. Bubote ni bubote, bubi ni bubi. Mpasi na zeka ta bwila. Bungu lumbu ti wubâ na titini tiaku tia ngandu, enda lumbi mbizi mu mamba, bantu baloba dia kwaku. Ngani nge kwa diri muntu. Ah, tata mama. Aïe, aïe. Ah, mama. Bu bâ mboma, enda kele kanda ko na muntu kwizi kota kanda diaku na titini, kansi ma nioka kwiza nge duka. Mu kuma. Ngati bu bakiri mboma ko, ni bantu kadia mu kanda. Ah, mame, ah, tate, mu mbandu nge wombele. Weka tamana ka kuka tamana. Wombele. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo. Sengomoka, ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Balongo, tukomane. Ngeta. Tidimbu tia Amicale. Yandi beni mfumu Matsoua yirika tio. Mbongi, hein? Ngeta. Mbongi bunzonzi. Le 17 juillet 1926. Babongele tio basiri timbangi ha tuzakale beto na, hein? Be, ni ha wo. Mfumu Matsoua bu kele. Bantu beko basena timbangi tiandi mu zongolo kimpeve kiandi. 1943, tata Nzungu. Mpisa Kongo, kisina ke bankaka dibundu dia nsi eto. Mu 1944, tata Kusakana kwa Mbemba kutambula ndozi. Ni mpeve yena, kuzibela mu timbangi tia Mawila ma, wa mu Kongo. Te 1945, 6, 7 dibundu. Bula Mananga ngunza, watitekelela kwandi na wona, na wo. Mu mamba, basasila, twayiluke, bwakila wuta. Buna, bidimbu biabiansoni, bizi bia tula wuma, ha butukiri, tima, ti batêle ti, mufuma, okokele kumi dia mina, mbongi, nda kwa tia zimba, nda ti. Mbongi, nda kwa tia zimba, mwinda tsema, tibutukiri, tiyilamane mu kimbangi kia mufuma. Meri ta landa. Ngeta. Mpamba mpamba kena ku makuku mama tatu masika masanzu. Buna tazaba kaba bitini, me nta kitini nzena haha. Tia mbongi, tia simbilila mbongi. Me nta kitini nzena haha, tia zimba, tia simbilila zimba. Nta kitini nzena haha, tia mfuma, tia simbilila mfuma. Nta kitini nzena haha, bikadulu biabi tatu, tia zaba mu landa bu. Nga dila kise bwena ndunzi tulunge imitu. Bitatu bo tazaba kwa batwasi mu kati dia bibi. Buna batêle binga, yula mikayi. Bungu bungunza, nuko tulandila. Bungunza hana wababutukila. Ka bazimba. Meri ta landa? Ngeta. Babutukila bungunza mbongi kwa yaba. Mazimba, ku manima kwa meri kwizi, yizi, mpasi kwizi kwina mabima mpaka. Ni nkanu bungu, mbongi, mfuma. Zimba, ni kimbangi kio kia mpeve. Ke yikana ndulu, mu sansa kimpeve kieto. Bungu ko beto bena Kongo bu tomo tala. Ko beto mazimba ka ntama ku mabutuka, eh? Spiritualité. So taka ti la religion. Beto ka tabele tina la religion. Spiritualité kwa yina eto. Mazimba mo, beto lusalusu kwa, eh? Bakula mpeve bu kakele, ka bu yandi lusarisila. Nga lusansu lweneti, e bubu, kulemba miri dukilaka. Kulemba bo beri saka, bidimbu bena naku, mikayulu mena naku, wele kota lemba. Beri kota be bakaka nganga, zeri kota kulemba. Banganga, beri bataka, beri kota kulemba, tala dukila. Beni ba nganga Kindongo. Mu kwiza na timbangi tia zinga. Nganga Mbongi, mu lusansu lweneti, mokesa na bo bwabansoni. Nganga Mayala, ku la politique, hein? Nganga Mazayu, la science, hein? Nganga Mazayu tumu bangula. Muntu ni muntu duka kulemba, tabi kaduka na tima. Bakaka bakata duka, kimpeve kita duka na dibundu ka kwe yirika ngati ka sansaka bantu. Duka na dimbu tia zimba. Ni bantu kata sasa. Bonso, lemba dia duka na Mfumu Kimbangu, ni dia lusalusula bantu. Lemba ndio dia duka nandi. Lemba dia duka na Mfumu Matsoua, ni dia bunzonzi. Ntiaka ziteke na mama, ha? Nso, dimbu ni ntio tia duka nandi. Leri duka na lemba dia mazayu. Buna ti ngangula ba forgeron, hein? Bima kata yirika bita ma, hein? Moneka. C'est-à-dire inspiration bio moneka meso ma bantu. Nduzi katambuli kansi bio bima ke kata sala bita moneka lemba. Mais beto bidimbu bina kata zaba bia bakula, e kata zaba bia kutika ko, kata zaba bia sansa ko. Bu kata mona, bawu basiri bo tuneke beto mpe twa zinga, twasiri. Beto ka tuna ta bâ mu kimbangi kia la religion ko. Meri tala na batata na mama. Ngeta. Ka tuna ta bâ mu religion ka bu, ba. Ngeta. Bo nzolo wa fioti, kuna kata ku minkasa, nkaka kiwuni. Bo tuyisa bo mbongi ni yokwa. Tala dialu die, ni wokwa. Tala bimoko, ni wokwa. Ntangu lusambulu bifwana mpe, ni wokwa. Ka yena wuti nzo wa sakana, e buka ya mbazuka bubu, ambongo, benso ka biyokela. Ntangu nde bifwana ludie, ntangu bimoko bimoko, ntangu lusambulu belo ka lusambulu. Mbongi ni yoka, yo, meme nsoni. Bana timba kwa mu, timba yo, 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 yo. Tutonele. Toka ka ti tingeti, toka ka ti tingeti. Beta landa. Ngeta. Ka kutu, ambo ka boni bo bata sa bo. E kambe biti. Nge kusiri sisa ti tingeti kaka tibele bu tieka tia, tiaka. Tia bata ti tabakuleno, talanda na tabakeno mu bimoko, ha? Talandakeno bu nzonzi. Ni bo tuzibula ka sa biti mukuna, na ke tusimbele. Ni wuta tele, wute wule bo, beto watâ ti beto kimpeve kineto. Kaka tabele ti na religion ko. Zimba die neto. C'est-à-dire luvukane, ni mbila lwaka sa, ni mikwa lwaka, ta ko Mpungu Tulendo, wizi kuluzonzela bele shoni, zonzele. A jetenwe. A, mwele wa yekane bakengo, indala, gatumuna kana, gata yekane bakangela, indala dia mvutu, yekane, zimba twarisi. Mais religion bu yita têla, muntu mosi kwa nani bakaka misamu mi ludiatila beno babansoni. Ka mpe tê ti, mpeve ya nlongo matunga tunga. Matunga. Mpeve ya nlongo matunga tunga. Matunga. Matunga nze. Matunga. Mpeve matunga tunga. Matunga. Matunga nze. Matunga. Ingeta. Mpeve lendi kwizi bumina mu mena nze mutu. Ni me ta zonzela, ni me ta twaza. Mpeve lendi kwizi bumina mu mama yewu. Ka me nze mutu kata ku nzonzela, ka wi zonzela mu yandi. Bon, maintenant na tâ ti, miamiansoni ku mutuka mituka. Bon, mo ntangu mo me yilokela mpeve meka yita ku nzonzela kata ku mbumina ko ni bo ni twarisila. Ka mpeve mbo kwizi kotela mu yandi, meme kasonga yandi, mene mia nzeka bonga nzeka sarila. Me kalanda? Ngeta. Yandi beno hirika. Ika ntangu zakaka mu kilawuki. Ni mu zolo tê bo ti, mu mpeve ka kwena kabâ muntu mu mosi ko. Nsa batêle ti, bo siri koko ebu. Muna nlembo, na timbangi tiandi. Ka beto tudingiri na bameno kaka, mu miamiansoni na mu bwabwansoni, nsa ta lemba na misamu. Me nze twarisi, nge ta samu kwizi kuntêla. A me kwa na tumba nge, me kwa na bieka nge. E mpeve, me mpe nge wangana. Bizingula me mpe nge wangana. A mo ngasi nge ntwarisi fota kwa kwe, fote ka mona kani, tima ku disu ku nsalu kaya, kwa me nta sa bunsungu bwani. Me kalanda. Ngeta. Mpeve ka yibaka kwa muntu ko? Ngeta. Mpeve nge beni. Ka wo ku matumbu ka sumpulu, nzila kwa kwe ku sumpulu. Me ka nana tumba muntu ko. Ka muntu kwa ndendi bakisa wena bidimbu biandi. Tala me nze ni tumba bantu. Nga bu luka beno baso bu luta duka ka ndoka, baka ba ministre major. Gouvernement nga tudikila ya. Nga bu luduka beno baso bu luka ba millionnaire. Mu ntumbo tuna. Ka bwe ti, tekela na tima. Ni tio tatu mwesa mpasi mu lusansu lwa beto, wumana kata bakula. Weno taba bonso bawu. Luzebi bawu ka bo ka mpasi ka kezi bwiriri. Badingiri bayirikila timpeve mu tinsuni. Tabi taba, bonso butele mbo taba na papelo twa kutieleka. Mbo tuba na luka mpila ko tubena. Tamana ra bongela mu mpila ya bawu. Bu tatala Bibila ni soba ntandu, soba, bongo tinsuni ka tisala. Bakwenda bayirikiri mitieno. Babutu kwenda ka bata vutu baka butu yirika mitieno naka. Ka mpeve. Ya yiswasanaka. Nya mpeve buna baka batikiri te kuna ma, nsuki na kula ka mikwe kuri. Meta landa. Ka mia bawu ka misira miko tusobele meka mia kaka. Mayela ma muntu suka kwa ma, suka. Ka ma mpeve ka ma, suka. Ma mpeve sese, seko, mamba ma seke mana fwa, mana mayinda. Mene mpeve. Mene ni kanga mpeve. Mpeve yikokela kati dia zimbana mwena sima mbangala kwa tiya. Yisi yasukila bantu. Mene nkengi bungu nze ku muntu. Mo ntianta ti kando kaka kuna mbo katutumuka mu mpeve. Mbo kabakula ti, hey, hey, tata mama tsira lemba. Tata, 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 tata. Mene nswekele mene mitutumuka. Mbwala yo yikokeleke, na dukisa kati dia dibundu ngati bantu mpe basima mona ke, me nze sweka mu kati dia nzo. Mbo kuvundumuka muntu kwe nanguna muna kati dia nzo kwiza dukisa mu mbazi. Yo ni mpeve. Ka mia mana ba mu tinsuni, mu nkengi kuna kuna muntu vutu kwe, zibuka kuna kuko ya bonga, ka bubaka. Mpeve ka bakangaka. Nani ni sweka ntangu? Meta landa. Ka bu nze muntu. Dimbu tiani tiena. Bu nze muntu mfweti wila mpe bantu. Nto wa nani kaka? Ka me bu ntaba muntu, nzeka papara ni me kwa, nzokele kuna muntu ka vutu tamina miteto. Ni hana twandemana na kingunza. Mvukana mpe ni hana taya lemana. Ka tula ni tati dimbu, mu luvukana. Ka dimbu tia mvukana ni ko yandi tiena. Ni yandi luvukasa. Beno yandi basole, ko Mpungu Tulendo mu luvukasa lumu kariri. Ni bo lukavukana. Vungula ko yandi bele, ni mutekele manima. Kulani munga mputa bula ko zebi nzila, ni yandi. Ni bo lukasa, ngiabakana beka, ngiabakana. Nge bu mini mana vukasa, buzi sompula muntu waka twarisa. Wuna twarisa baka kwiza. Diata ko diata. Ka ntangu zakaka bidimbu biabiansoni wo bieni. Ka beno lukotele mu timpala, mu timbanda, mu tintete, mu timfunia, ni dila luka, dila, biabiansoni wo kwa bieni. Yandi na yakala na mu nzo muna kakangamana. Na yakala yandi diri na lunda ngati mbazi mbizi ni baka. Yandi na makaya mandi kakwala ka beno muna kakangamana. Ena lunda kwala na ngati mbazi yeka kwandi baka. Ngeni wuna nsunga beno ka, ena lunda mungwandi pe, ngati mbandu ka baka. Kani, wakata ni koli ni makalu sa moka, yandi yaka mu nzo, makaya mu nzo, nzungu mu nzo, kati mu nzo, mamba mu nzo, kansa tuluta, ufwa woni mboka ta komo. Kabi neno kwa mukatela nzo. Lukatela dukisa kanga lugiri luyokoti. Lusiri mitini. Kutaba na mtsunguza barta mona. Eka bika bibolele ko. Yeka di bari kubiri kwa dukiri mfunga losele ko. Makamba vuru bamba tatu tupasi mabonga wele na moko. Eka bigombe. Bungu ti tumfuna na ti. Ntete. Tusanga ti bamona nsayi. Kantu tanu nge tomo gombesa. Meta lande. Ngeta. Ka muntu wabâ na bumpombo bwani, taba tete bulemvo mu ntima. Basa bubote, basa bubi, même pas mu ntire. Meta landa. Ngeta. Mfumu Sele. Mate. Tinsamu mfumu. Wuna neti yaka, wuna neti mbizi ka ya nkunzu, wuna neti fofolo, wuna neti nkuni. Mboko ni tiyuvu, mboko mba bantu ni ngana neti biyokele, biyokele neti mpanani. Ngana neti biyokele valeur. Matelo. Ayi dukisa seno muna muntu kuna buyo binani. Eh? Kuna yaka. Kuna bimbu. Kuna mungwa. Kuna nzungu. Kuna nzungu. Wuna yokele. Ni wo teta nge nzungu yina ko kuna mekesi. Ni tomo yoka kwa. Kumu musamu mosi wa mvuka wo mu mpokora bantu yo muna ntima ntima bubu. Tapele kwa de. Toko Nzambi kuna kwa kawayiri. Toselele wa bune. Tata wa nsino nde. Tubutulukala. Eh? Nzonzi mulungwiri. Munga bungu. Nzonzi kazaba ka kwilama na musamu. Kena mukanda moko. Kaka ti tata Nzonzi, beto musamu neto kayiza wo tu. Yirikila. Ka muna muntu mukanda na bifu bia na mavanga ma. Nzonzi kwi kota ya wo. Ani nga samu na, mangenge nge. Wuzu monekena Nzonzi bangu. Bon, samu tele yane, ngana bole ta mona. Oh, me bu nzabiro. Bo ta bonga zu kata kwe zonza, nzonzi ni nsimu kata kwe sa. Bu kamana wa babansoni, nzonzi bu kazaba ka baka yirikila musamu. Ka nzonzi tala kutukola wa bantu bo, samu kuyirika. Beno ta landa. Nsangu tata, ambuka kateri nsi bata fwila nsatu. A nge ti saka. O me mayaka ni sala. Mboko na mayaka ko. O yaka muna nzole ni. Ambo nge te. Aka mbe boutique na ni mpele ku tata makaya baka sikunti sala yaka ni muna ni. Ambo nge, aka mbe nzungu ni muna ni. Aka mbe nini? Ba, ma nge nata ti yaka. Ma nge nata ti nzungu. Nge nata ti mambu. Nge nata ti matu. Ne, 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 ne. Tumona nata ti mani yandi vukase bantu babansoni. Mfumu mbongi. Ni yandi vukase baba. Bu yandi ka beno mfumu mbongi, tele babansoni mina. Kansa tuna tino butuka saka mu dia. Timbangi tiotio, bawu tia basiri mu Bibila. Emmanuel bu keta kwenda ku nzeto. Bamba kansa tubukini kutusa. Anka na wana, bana bena bidia kwe. O me mbizi kwa ye nani. O meri mpari mosi kwa ye nani kani ka bubu di bitata. Yandi mu ngangu zana babansoni. Nilo sa ti binsambu. Mfunu tâ ti mfumu fweti bakaka mvutu yina yivukila bantu. Bu tala ni katêla ko tia bana bena tibidia. Nga bia ke timoneka gani? Katu. Ngana biandi lunzi. Ngana biandi lunzi. Mfumu katala ntoto, katala zulu, fweti lwengesa mpeve kamu lwengesa. Ka bantu bata twasa mpasi bata mona biabiansoni bie nawu kwa, baka ni ti kwa, zweli mbo mona zo kwe. Allez, geni zulu, ni bia beka tuka biandi. Wo kana mwatu kanate, wo na mwa yaka ni sa ti ka bo kanate, wo ni sa kwa ti ka ti bo kanate, wo na mwa nzu kanate. Tabu pamuka, oh, katioka ka bibele, katioka bibele, yo katioka bibele. Ika. Juge bu kazenga ka musamu. Kuyila muna musamu kabaka. Bu kaluwa, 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 wizi hana vérité. Beno nzengolo ti samu bu, na, bu tieleka lubuna. Mio ka muleta dukisa beno beni. Tabu tieleka tabu ngungu. Ka yandi katomo landa bu kata ti kani yandi wuna kakata, wuna. Ka puta kabele kako. Kani yandi kutieleka tata. Bungu kata wani bu kata sunga muna bu ta kwenda. Musamu tâ ti, na toko ta tala sulu luyana yokele musamu. Beno bu luzonza ko tala sulu tena. Mio mitele yandi kaka buna bia, ya bako. Siki kuna wakata. Bon, nge nsa ntangu wabele kwaku. Wo mena mu 12 heures nabele. Bon, mu 12 heures na wabele ko. Wo kwa kabela kani muntu. Amba nge na bwana mwana zi matu na zi bwana ko. Kwa kabela muntu. Nge bwana bo zi mwina muntu. Ah, ngana basimba. Wo mesi ngana zi bwana. Nge na mwe, no meka na mumweni ako. Amba nge kwa mwene, mukani bola siri. Ngwa, ngwa. Beta lande. Mfumu, ni kutika miamiansoni. Mfumu kabaka ka tima. Bibe kahana ku nkangu, ku nkangu kwa bi, ku nkaka. Bakube vutu bia kuba karisila. Mfumu nani? Bonso mutoto. Bu bakiri graine naku ya nguba. Bu kakubongele yo, vutu bia ku karisila. Kaku bakiri geni za zingi, yikiri ngangu za yandi, kuyeni we. Lombele kwe tata, amu mpasi kenda tata bela mubakisa. Tata siri lulendo, graine zo zikiri zeka za zingi. Beta landa? Ngeta. Mfumu ngamba wakabaka. Avuka kwa yibaka. Nyangi bena mena. Nkoyo na bidimbu mu nitu aku, meka nana kuhana bidimbu. Bakisa kanu kubakisa mu bidimbu. Kabe kala mekani. Kayana kani. Kani. Bulu ka beno sokela mikayilu mi, musi. Kabu tuta sambila, yandi kaka zibukila kwani. Lusolo lwandi lwe nandi, wuna kakwe teka mwa lunguba, wukani mpa. Wakalombo na lusolo, kokotona kakwe, kokotona ka tata nsafa so bageni kwa yandi. Wukasambileno kaka ni meka ngeni ako, kani. Bakisa kaba mu, bakisi. Nge mpe sambila ngolo wa zibukila mu titimu mpe, tia ngili. Tala kula menuisier, tia sala ngolo kula menuisier. Tala ku ti chauffeur, tia sala ngolo ku ti chauffeur. Tala ti ku lusambulu, tia sala ngolo Lumbu, sambulu, mvukulu ya nge ni mo bakila, tata ni mona kakuzibula nzila, kakuhana bantu bakusarisa na bakubakisa. Tuwisane, ngeta. Beto na beno musamu wa kimpeve ma nsinga ni tutama sa. Nzingu tama nata. Bonso mwena nzungu balambiri tuka tiri tia lumingu tia lumbu ti. Ah, me mvutu mbakiri. Me mvutu mbakiri. Ni muzolo te buti. Bakaka ko basiku kaka mbakisa bangwala, bakaka baza bakisa bamfuna za nawu. Tuka tiena tiri tia lumingu. C'est vrai, samu turu ku tinima tia lumingu. Mais nkono miamingi na munu. Tele ti beno ka lusarisa bantu. Lemvwe, tele nta ka lusarisa. E timbangi titomo lumoneka. Nzungu lulambiri madia. Te lumbu tia wuti lumingu lwa mukaka, kekete ka bata ya sukula. Timbangi ta tilumbu tia. Ka kumira ni meno ta suka na sansa, mbino mbote bakabana. Ka mavanga moni tatamana mata tatamana. Andi. Tweka mfuma. Tweka mfuma. Nga mata lutela seno mayela meno. Tweka mfuma. Ngeta mfumu, ngeta mfumu, ngeta mfumu. Kimbangi kio kia munitini kuna mara. Kwa tata titi mpeve, katisila kutiyaka. Bungu bu tabanza sakana tuta sakana. Sakana. Meka ta sakana. Bakaka bata mona ti mpeve nani? Muntu kabele ti na mpeve. Wo bâ na mpeve, ni sungula bima bi bisa biabiansoni. Wo katambula mpeve. E bi ko nana bio ko, mu mpila ka mu mpila, ne bu batambula, ne bu tabatambula na beto. Ko nana bio ko, kwa bele ti na mpeve. Mvilukulu kwa sariri tio ko. Luzolo lwa bantu kwa bena lwo ko. Hata batungila na bantu kwa bena, makedika kwa bena mo. Mpemba kwa sariri ko. Bulemvo bwa ntima kwa bena bo ko bonso mpombo. Kwa tumamane ko. Luzabu lukukondolo. Ngangu zikukondolo. Mfunga yikukondolo. Ni dukila. Tia tima dukila mu mpeve. Ni ha yitanga mu mpeve. Tia tete. Na papara na tunana ne. Kuvulu kwena tamaka ni ku téléphone kuna ta wuna. Na ta wuna. Mvulu kwenda beka kani sweka ta kwe sweka tia baku nzaba. Ana ta be sweka. Beta lande. Nsangu ta tele kabusi. Membo bu bongaka kumira mina lusongela ku bantu. Kani yangarala ka. Neta landa. Bo nangu na kumira mina lusongela ku bantu me kani yangarala ka. Muntu na muntu kani talamana kumira mina kumu. Memi teru twe bibi. Muntu na muntu na mavanga mandi. Muntu mubi ka buna bukena. Bungela ni kakula muntu we mavanga mama mamabi. Bwo bu kata duka na mavanga mandi, yandi beni mfutu andi kaketi, bakatani ko nge kaka dukila. Mambe ni yandi siriki, yandi kana swe. Amvukili bo kaka duka. Kambo kata batika mu yembula kabatika na kamanisa. Mbo kazaba ka bo katela. Donc kambakana ni meni yandi dukiri ki meni, ebo kiti saka kwani. Attention. Ku bani mbele tabukiri mu. Nsangu lo kata mona muntu kabatika samu meni mu yambuli me malanda. Kutala ni kutala. Budinga bwa kubakisa bukwiza, mina mini bakula mina niku songela. Mia tambula tambula, mia kala. Kani kukwika mio ko. Kani kukatula mpe mio ko. Timbangi kambu, wa. Même mfumu a Kongo mpe ni bo ta bwana. Wuta kulukute bukani, wuta se bukani, tuka kubi, tala, kani pusa ta kwe. Bungu mfumu a Kongo bu kakala me bu ni ba tiya tiya kakala ko. Tiya mbo kasonga, bana be mu ndimbangi, buna tambula bakwe, tamba. Nge tata. Kakambe boka bwana. Wazeta, kuna ku kayenda wayenda. Bu kele tuluka kuna, bu kata kwiza bu mu nzila, ka kwizi bwa hata, kazala bamama bo bakuna nka matu nsi ya hana nka, niko kwizi kulumana bidama, lenge, dina bumpala, yo dina makiri makiri. Nka luzele zonza mani zazele tukalele bwabu, bu kayiza bu kabwetele lukete, bu katariri. Kani mi basa ti Nzambi mayela mena ndo. Aya. Nono mukeni simbiri nsinga wa yumini kwa, ni nkalu kwa zele kukala. Simbiri nsinga. Ni mu kwa mpe butukidi. Oh. Nti mia mi tuka mona ko mi benene mia zanga, mame uyo butuka kuna butuka ya baka muna kisa ya bantu. Ambo ka yi, nga ntoto wa bula bula bata fuka ntiere mpaka rita na matana ku mumbutu mu. Mbo ni bwena bwe kwa. Ka Nzambi kena na mayela ko. Tuka bombe nsamu ko ba mfumu tio ko ata, membu ni baka mpemba. Oh, non, non, non. Ambo ka bo, wunduma mbutu wa mpila, ya mpila bwabu. Ika ntoto kwa yi butukiri mpaka rita. Anga ya toma ye. Mame. Kani ko mfumu, mani ko wata ko ba mfumu. Kula bwa nzila bu kayenda, mabanza meka ni mawumu, bwana mpeve yari ntelamane bo ti ni bwa, wungula nsamu mbaki. Ni bu kadita, ni bu kadita, tia futa kuzuka kubika, kupazumuka. Ni kadita, ni kadita, ni kaye kota ku sangi. Ni kokele. Aka ku katelela, ku katukiri. Ko katamba kwenda mpaka ta kokula. Bantu bakwizaka, nti wa mpiri, wa misabu na matu hana, watomo hana matu, mianzi, mia tomo kutalala. Mfumba tiya ka baso yo bumbila bima badilaka, mayela kani. Bayirika tiya, tala bavumba, bavumba, basabula, basote, banwa mamba, mbo beka kwenda. Hanu bu kele tula, hana bu kabongele tulu, bu katuri. Bu kabwatile muru katuwa, mbiri ka ntoto, ni zazi buri mana tsegani. Ka wurungula nsamu kabele ta wa wu vraiment. Ah, chare. Non, mais bu ni kwata ko mfumu mpemba ni baka. Muntu wa mpila bwa bunga mbutu sile sintiri mona ka buna. Ngari sike kati. Butu bako bunga buni buso ya baka butu. Ambo ka bia wubu. Tiwana ne bana mbutu baka tatu. Nga butu kwa bwena. Kokele mu mamba. Kuzinwa mamba. Ni wo, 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 wo. Kakele ni wo takula mpili. Kakele ni wo kasiri wo. Ah, ni wo kwa kata banza mu ntima. Ni bu kasiri. Esi kakunga basiri ta mfundu kuna. Bayaye, bayaye. Kwa lukwiri tia bwembo. Tiamba bo batete Nzambi zobe. Tumukula batele Nzambi, ka bena kuna, bena kuna. Encore babisi kakunga bako. Baluta zaba. Baminyangi. Ninga mo, mbo ni kwenu kwa, ni bisi yitumka mbo ni tini kwa uku. Etele tini tu kwa kazakale. Kwa soko kwa, basiri bota sambutu yina ni kalu ya kwa buka. Ya kisa ni, wale si tapa mu tintala. Tidire ka soyi tia kokele ka ya wa ko bakatiri soyi na ifo bota ne, buti, paf. Wale mbutu yo, mbutu yo ngomke bo, ya yisirila. Bakolo na mbombo kabu ya yina batana kana tabu ka, hey! Mame, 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 menga ni bu mabulumuka. Menga, mama tata menga. Katabula makaya tuma. Mama. Ah, abosi. Mama. Au moins 15 minutes. Nzambi ti abe, matuma, wa nunzi fike kwa fere. Kani ti, ngula nti ngatu mabina bena ko, nga kani 1 heure déjà ya keti sa ka, kani ta zune. Ah. Ah. Kani. Ambo tela ni yo yele nga tu burikini. Nga no vumbi kwa biso bwanaka. Ka fini fini kundini. Batata, bamama, bona, batata, bamama, bona, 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 Ngeta. Alors, ka tukomane. Ngeta. Ansa balutela ko nguria tisambiri ka mona ka buna ko. Ankunga batenga. Nzela mfumu, nzela. Mfumu mu mayangi yeti kumbokela. Kansi mfwilu mu luzingu yena ka diambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Zolo mvo ya mvu. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zolo mvo ya mvu. Ne balofenga balotiaka kansi ka diambu kwe. Nkembo ku zolo mvo ya mvu. Nzenga mfumu mu mayangi yeti kumbokela. Kansi mfwilu mu luzingu yena ka diambu ko. Mbongolo kwa ntantu mieno ka yena vioka kwe. Nkembo ku zolo mvo ya mvu. Ingeta, eka bwisi mu diate mu tusele nebo. Bambuta za bantu, beto mu nzonzi bo kwendelaka. Bendi mo katala kata wa ko diri tiyuvu. Baza lubaka ni bo ka bunzonzi bwena. Tala yeka mpe ni kwe yeka. Bantu beko. Muntu mvuka lwe mukanda lwena. Bakase, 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 bakase. Beka kambo ka mena, bu meno fita sante kani, tima. Buna kata se mbwa. Buna yandi yaya nena nge zebi siri mbwa, na tabaka. Aka kutubwila wata mona. Mbwa, yandi kata banza vukiri. Kansi nguria mpasi ni ko yandi. Nti nsamu titele. Katu katalanda. Mbo ka yandi mpe nti kasaka. Mbo ka kasiri bo ka. Nge mweni kwa ti tiyirikiri nsamu mavanga ma nge ki beni, mayingi ma nge ki beni. Ka yandi wayirika bitini bina wazaba. Bantu beko, teti mu yandi ebu ni sarila. Yandi beni ta sarila bo mu yandi. Ntangu zakaka, ni mu turisa beno wuma. Wisa buzengi mu yandi, nga tila lubukila mu yandi, nge dingi wasunke mu mpila ya nge. Kanku matotele. Mutima mbutu ya nene nene. Ka wulesa kwa mu mwamu. Ka muti wa munene kuyitele bwa mbutu fika ta. Anga muti wa munene mpe ni mbutu ya nene. Ka peleko ko mpe miti mia minene mpe na mbutu zawu zazi nene. Nti mia fioti na mbutu zawu za fioti. Ka ko mpe kuzisa ye bubongele tiuri. E tala tieno kono mweni kunaka muti wa munene. Mweni kunaka muti wa munene, ngana bu ka neti na ko muti wa kuna. Muyaya ka bu kwizi tula haha bu yitalala. A muyaya ka na kunaka. Bu ka bwala bia mbutu bika, bu ka si diena mu bwala bia mbutu bio, bia fioti ka biba. Kana kwe nena. Siri kuna. A mfuma na kunaka. Mfuma ni mura kuna. Nuni zeko zi kunaka mi. Masandi vuma vuluka na tata mbo tibulu tio nti tisaka. Tibulu tio mbo kadiri mbutu zawu zi. Tuvi tio tukasa tula gana. Ekana. Mbo ka kweri kina bitwa. Mbo ka kweri kune na mwatu, makaya mama. Tuvi tio tuluta bela beni. Yandi ka kota yembeka wuma. Bima biduka wuma. Bisansukila mpe beno. Neta lande? Sese ni sa ti sese de koko de nkaturina. Banza bamana vulu yokelaka koko, lumbu ku ba matiti. Neta landa. Sese kwari kuna na kusuluka, banza bamana vulu yokela lumbu mu ku ba. Bungu tuvi toko sata peteka wowo. Ntama na mbazi, muna mbazi. Mvula mbazi ndoka matiti malu, baka umena mi. Buna bia salu ha luse lwa ntoto. Ka zaba ka boko bia bonge na ko bia nati. Kutelamana ni muntu mfuna na muti, ntete. Ka yirikila buna bu, bulindila. Kusandi ma, nsinga. Kusandi lunkoko, baba talo mutumamana, me mpe ka nuvuta sa, e buku, nge bungu. Yandi talo mutumamana nga ti kondo kwa, zaba. Ka nge na luzabu kwendelele muna lupo, muna, ntama na mbo muna bakulu. Luta landa? Ngeta. Bakulu ntama muna. Kanga, ayi nga tiani kono, bu nkumira mino ka tata. Ka tata tula muntu ko. Nzo ka vutu tulu. Nzo la bantu. Kata bantu. Makedika. Mpemba. Bulemba mutima kwa nzo nkumbu kono nzo muntu. Nkumbu na ye muma. Wo nge malanda tabi ni ndulukulu. Wo nge nkuka tabi ni luzolo lwa bantu. Ni bo batele mo. Katu. Yandi tula kwa katuli biabia. Nge wuta kwiza wuta musungamana nge ta sola ka ye. Telamana kwa. Nge beni kwa kusola ka muntu wa kuzi kusolela. Bune ba munene bune ba ki, ngongo. Kanga tala kuzi solela ka mbazi muna mbazi kutulu baluka bungu nkesi ziku. Baki rube ziku ka zikukiri. Miku, tari meka manti ma munkanda. Mvula. Nge beni watambula salu kiani ya muntima ku. Sola luzolo lwaku ya. Me ta landa. Nge tele timbangi tiaku ko bantu kata vutu kwe tia. Tombele. Ni bo ta bwana mu lusambulu. Leka kwa mpirikisi. Bakudika bu kasa makambu babakiri mambu. Leka mbe timbangi watele. Wata timbangi, mu kumira. Mina mbangani tia wuma wekini na bie, tata tika luta nza tisikila bantu. Miamingi batuterele ka wuka. Muntu kabaka mvutu yandi beni. Kabaka mvutu yandi beni bubote bwana mu bu, ni bwandi ku bandi kwa kumbele tabukiri mu sangavulu. Kalembana kwandi yandi kaka? Kalenda kwandi mpe mu luzolo lwandi? Buna tamana kasimbirila tuvukiri beto baba. Yana batete beto ka kwena religion. Ko beto démocratie ni kimpeve. Tio tayirika mpana kuta tibote tonda? Kata wa? Weti bunyingi ni kutu tonda fweti, tonda ngati mbazi nge mpe baku, tonda. Nganga mona mona diki mu tio tiyirikiri mpana, ya tio tiyirika nge mpe. Ngati kusa kusa yirika ko mu luzingu. Tia. Me ta landa. E nda mone bubote, nda singasa bubote bwa bangwala. Bubote bwa ngwala, bubote bwa bangwala. Me malanda bu nzeka nkanu, kena na kangala muntu nsunia, dinu ko. Buna bu nilendela ni buna ni sila. Ka bu ndeti musungiki, bu ni kutelamana ka titini tia ni kubakisila. Kaka nana kukanga nzila. Me ta landa? Tala ba kulonga, vutu kulonga, vutu kulonga. Vutu kwiza ntala beka ku. Tala malongi mata ku kondo nga kampe. Ka me nani. Ntala toka ku ntala, kayi ka tu. Nga tika mafwana neti, ntangu, ka mayela tio. Mayela, tala mu wubikina, ni wo batêle ti, lubutu lukubwila ha nza mbumbu. E talanda. Ka tala kani mbo swasikisa ti kani mbutu yi mbo ti kunsarisa, yi mpe mbutu mbo yi kunsarisa, mbo sa batala biti. Bo batâka ti kuvutula ni mbi mu mbi. Ka beto na beno ngolo zazingi mu vutula mbi mu mbi. Zo ngolo za nguria zazingi zini. Za nguria zazingi mu vutula mbi mu mbi. Ka kuta dinga ko lubula, mpana ku kasungama ngatu katuma kanga vutula mbi. Zina ngolo zazingi. Ni bo ta banda ti ko mpe sambila kwena. Ngatu wavuma. Abo babolo tâ ti bwa ti mungana ti, yandi ta bandamana ka tâ ti tina nsoni, omeni talamena tina nsoni. Wo ma bana mayela. Bana mayela. Nge wo kata ku bandamana. Ah, tata, amaka ku bandamana ngana tia bongo tia bila. E ka tala tata nge ni bwa yirela, omeni ngana ndoko, omeni ngana bakila yo. Ti wabela mpe, buna. Manisi. Tini ngula tusambila, ya. Manisi, wuta bo manisi. Boko yandi na suku tiani lembo ni tiana yala mapasa mbo kazaba kuna ka manisi na mvuka boka bwana. Nge ta banza loka lokele kansi wuti lokele ke. Nge tala ndoko yi kubakiri, bu nge mpe kwendelele mu bifu bina bia kasariri, yandi ludelakane. Nge tâ ti Mpungu tuna, manga ta samu ka ndokela kani zabiri ya, bungu kwe, nge kuta kwa ku manisi, tata bo déjà. Hika sibu wele meka mantema mukanda, mvula, mikari yandi beni. Loka keti kuloka, butu kuti loka yandi beni. Kukota andi mu mio mia yandi. Tala, tala, tala dia meso. Bakukanga mu muselebele, vutula ma, tondo, zolo ka kuzololo. Kaka kuzenga mona, tata diambu diaku. Ka kuzenga mona tata diambu diaku, tata mbo kata, diambu tala ngolo timbangi tia makereka tena. Me tabi ni mbizi ni musa. Tabi ni katuka, katuka lusala ntoto. E ka tata tala lumbu ti wasa nge, meti ni katuka ntoto tifweni. Tata tia mugana, luve, bu tabo, manisi. Yaya mayelele. Kwena ngangu base. Yaya mayelele. Kwena ngangu base. Tata mabengele. Kwena ngangu base. Yaya mayelele. Kwena ngangu base. Mutia wusana mingi miyilamane mo. Kani yinga nzila na tata. Bantu beri kunatinaka nsangu za mpila ka mpila. Mu nti miri maka mu. Ambo ka meno nzena mfumu mbongi. Na mana sabi kani. Ka nkumi na bantu. Ambe wowo nta kuma wendo kifweti kwiza ki kabaka malongi ati kaviluka. Ka bwa wa ko. Kwa ka meni nkumi na distance mbo kavilukila. Bubote na mukotesa. Ngatala tomo zaba mbi na mbote ka bo ni kabila yo. Eta. Fweti toko bawo kasongela bia yandi. Bunsungamana, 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 balukela kwa kumu. Bungu toko mulonga. Abu tutêle, batikila mbongi. Bu bâ mbongi ni malongi ba. Bu tatala malongi yandi kalonga kanako. Tia kuma kwa munata, nia mfumu kwa munata. Ka mana bonga mbala mosi mfumu, nge mfumu we, nge wana mfumu ya mbi. Nga longa kitoko kumu, longa nga tima kati longa kanako. Bono bo mbala mosi, mfumu. Bobo kasiri bu condamné à mort. Amu ngati nsatu ka yibe na nsaka na bibi. Ngati mpasi kwa ziyokele nsaka siriki bo. Waketi dia kwa naketa yirika ka mavanga. Ngati ka bena bi, fu biandi. Toko mulonga. Tala mbia bita tata maseke teka ti fu. Eti yela bo ti, kurire kati futa katoko, lata munate nuku, mfuma. Meta landa. Ka tuka kanga nzila. E bu tukene, bu tukene, bembe ni bonisa. Bu ni kona bitini minzeka tatu toko luyela mwa tima. Mba batatu na mbutu luyela mwa tima. Toko baye ka tata diabu, diabu. Yandi beni sola muntu na kuziyirika samu. Meta landa. Kusibu kwa ni hana. Yandi bo kasola muntu na kuzisala, salu ti yandi beni kota mu yandi. Meta landa. Woni muntu tumumanaka kwa mpila. Kuvutula ni mbi mu mbi, ka nge na funda kwe, tata. Ka bu ta ko funda ku tata, kutangula ni nkumbu ya muntu, kutangula ni nkumbu ya muntu, tata ka bu ta tambula sambu tiaku déjà siri justice, nge beni. Nge ta ko. Tia bitatu me nzietele. Mu lumbu nsusu, ni wo wusansukiri ko zulu. Tuza kanta zieta tia bitatu mu lumbu nsusu mpe wuzimbakana. Te lumbu tia wuti. Wele kwandi, kansi ni wo kwa mpe zimbakana. Zimbakana ka, lumbu nsusu kwa mpe zimbakana. Wo bonga ka bonga kwandi. Kani zonza kani kumba. Ebu kani ta, ke katala ti bimbangi basaka, matondo mamingi. Katala yandi wuna nani ka fweti baka mipata meno, peleko fweti yangala mi, ni bana zukuka ni mwana ndi kani, nsayi, nsendo andi kwe tata. Meta landa. Mena mana watala mana mutu suni mbakiri, nandi. Kansira mukumi, Buna ti mu timbangi ti mfuna ti ntete kasaka. Lumbu yandi beni kwizi hana mvutu yeka, kwizi fungula yeka. Lumbu yandi beni kwizi fungula. Ni ba ti mvula 10 zi yoka. Mvula 20 zi yoka. Timbangi tina duka ti duka. Muntu wa kimpeve wusala bala ta mona. Biabiansoni mu nza bina. Bubote na bubi mu nza bina. Bubote bo tata Mampungu ta kuhana nzila. Bubi tata Mampungu ta bakuhanina nzila. Nge ta sola kansi simbiri. Bungu yandi lumbu tianti nandi ka kwizi hanaka. Paparala kwaku tunana kwaku, ka lumbu tiaku, tieko tibaka mvutu. Ni hana batêle ti, mio mi tuyirika kaka mu kaka. Tata, busiri bonga kumbi diandi wuri dia tapisa ka kudongele tuyiri ako. Kulemvokele, ka kumbi dia karisi. Ambo, tala ti, nsatu yikotele, ka kumbi dia bele mudikila. Ka banza wo ko. Buna ka mona banza, nge nsayi kwa mona. Ka mulemvoka, lemvokele kwandi, ma kuzimba ka sa mina miamiansoni ko. Tiangu ta, bota lumbu baka na tieta ku mutima, ka bena ku naki mutima. Ah, baba tamu mputu ti dette morale. Nkasukulu. Tata Nsilolo. Tutondele. Wamana bwatolo. Tala ti mikunga kwa lukelaka, la toko bwatolo, ka bena bubote. Kutu wari tomo tari bundu dia bangunza. Mitieno mio ni malongi mo ni mo tufweti lubukila. Kâ nge bwiri tolo, mbo bivutu kulubula niti. Ambe bu wa malongi, bu wa malongi. Tala mikunga milanda, domozoka, domozoka, mbo domozoka kwa. Mwe ntete landa malongi. Malongi ni mo kwe longela kanda diaku, tala ziku diaku, tala kanti. Tabika keno tolo, batatu ame. Na ebandeli ndenge alobaki, ndenge alati boye, alati na ndenge ya kintinu. Kintinu yango etali nini? Ni yango moto ezokamba mbongi, mfuma. Mbongi mpo na kozwa mateya, mfuma kuna ekomi mpo na kopesa mokano to nzengolo na oyo moto atosi te. Bambuta banengwa. Bamosusu, mosusu toyei komona zimba. Zimba oyo balobi esika ya losambo, esika ya kosakolaka oyo etali nyonso wana, bambuta banengwa. Mais kasi na biloko mibale wana esengeli tosala makasi, tosimba yango. Ni wana balobi na biso, kasi alobeli mingi na oyo etali mbongi mfuma. Mbongi mfuma ni oyo etali bato na ndenge biso toza. Bazoteya biso, mais kasi biso mabe ezosila te, bambuta banengwa. Kasi tozolelaka se kolela. Mais kasi, mpo na nini wana? Mpo na tozotosa molimo te. Mpo na tozotosa baoyo bazoteya biso te, bambuta banengwa. Mais kasi, soki totali malamu, na kosukisa na mateya ya Mfumu Malanda oyo alobi na biso te, lelo mibeko 10 oyo ekitaki mpo na biso, ya liboso ezalaka moto akwei molimo, aye kozwa kitalatala wana, ake kolakisa yango, kitalutu wana ake kolakisa yango epai ya moto, mpo na kolakisa ti azosalela mibeko 10 wana te. Mais kasi ya mbala oyo ekoki kosalama lisusu te. Mpo moto ntango azosala mabe, ye moko na ye moko esengeli azwa eyano na mabe na ye. Bamosusu azosala likambo azoyeba, mais kasi azozela moto aya koloba na ye ti yo ozosala mabe te. Ya mbala oyo ekotikala lisusu ndenge wana te. Moto na moto azwa eyano na ye. Mais kasi oyo moto bazosala mabe, yo mpe esengeli olakela moninga mabe te. Ah, lokola ye asali nga boye. Ah, tata mokeli, mabe wana ezongela ye te. Tata mokeli akoki koyoka losambo ya ndenge wana. Mais yo kasi funda kaka. Ah, tata mokeli, tala awa nga makambo oyo nga nazokutana na yango. Esengeli moto oyo azosala ndenge wana, soki yo moko moto ozopesa ye nzela, alonga. Mais kasi soki mabe na ye moko, azwa eyano na ye. Ni wana mbuta mfumu alobi te, apesi mwa ndakisa na nzete ya mbila oyo. Makambo ebele eyalaki kosalema awa, oyo mpenza eyalaki malamu te. Kasi ye mpe lokola mfumu mbongi to mokonzi ya mboka, ye akoki koloba te soki akeye, mboka ekomwangana. Mais ye akofunda epai ya tata mokili. Ntango afundi mpe epai ya tata mokili, mosala oyo esalamaka mpe tomonaka yango. Eteya biso. Eteya biso na nyonso wana. Nyonso wana ni oyo etali losambo. Po losambo na biso eza nde toyokaka mateya. Biso toza na religion te. Religion nanu esalami te. Oyo babengi religion na lopoto. Po religion ekokambamaka na moto moko. Mibeko oyo ye azotia ni bino, bino mpe bokolanda mpe kaka mibeko wana, bokotosa mpe kaka mibeko wana. Oyo tozomona epai ya ba catholique. Kuna ekomi, Bible esengeli balongola oyo, babakisa oyo, boye boye. Makambo ebele ekomi kosalema. Mais kasi biso eza lingomba ya molimo. Wuta bakoko na biso, bala kosangana na etali kizimba, basangani wana mpo na losambo, mpo na lusalusu, molimo mpe ekoya koloba oyo akosakola mpe asakoli. Mais lelo soki tosala yango ezala religion, okomona yo mokonzi, yo mokambi, ya na makambo mosusu ozoyeba yango te, to molimo lelo ezolobela yo te. Eyi kolobela na mwana moke, yo koloba kaka, ndenge nini mwana moke lokola ye boye aya koloba makambo ya ndenge wana? Okosala nini? Okokanga ye nzela. Mais lokola biso eza kaka zimba ndenge balobi, moto na moto akoki kosakola, moto na moto akoki kosala, esengeli kaka asala yango na boboto moko, na boboto te, to asala yango na malamu, na Molimo Santu. Ni wana bomoni ke ata na mbongi, moto na moto esengeli aloba. Moto na moto esengeli aya kozwa mateya. Mais kasi soki bateyi yo, oyoki na yo mateya te, suka-suka nde na mfuma, ni kote mpasi na yo ekokomela. Bambuta banengwa balobi na biso lisusu te, tomonaka te ke ye mwana moke, to ye akosala nga nini, ye mpe akolakisa nga nini te. Bapesi biso mwa bisese ebele oyo mbuta Malonga awuti kopesa biso mwa lisese. Mbuta azotambola, ake kokuta courgette, tokobenga yango. Yango ebimi na mwa singa ya moke kaka, kasi aboti mbuma ya monene, mwa singa ya moke, mbuma ya monene aboti. Ye amoni yango, ndenge nini mwa singa ya moke boye eya kobota mbuma monene boye? Ekosalama te. Oyo mbuma elinga kobotama na nzete ya monene, banzete ya minene minene eza na kati ya zamba kuna. Te, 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 te. Nga likambo ya boye esengeli nakende koloba yango na mokonzi ya mboka, na kozwa raison. Ake nzela, ake komona mpe pembeni nzete ya monene eboti mwa bambuma ya mike. Mais oyo mpe mwa mbuma ya moke, nzete ya monene boye. Te, makambo ya boye ekosalama te. Tata mokeli mpenza ye aza malamu te. Ye mpenza aza malamu te, ye ayebi likambo te. Azaka zoba, oh. Azaka zoba. Kasi kopema oyo apemi na se ya nzete wana, lokola mwa pongi, mwa mbuma ya moke wana, mbuma wana ezalaka lokola mwa basafu moko na kati ya zamba, ezalaka moke. Mwa basafu wana, soki otie yango kaka na monoko, ebelaka yango moko. Eyi kokwela. Mbiri. Mbiri, mbiri mama tia. Ku bunzi ya turi yisa nto mfumu. Bo tubele ko. Bundi pe ya mwana singa. Ambe pe. Nsati. Aluswasoni tibaka. Matondo mingi, ka matondo. Mbiri ngolo ye. Kasi bo kwa tumona mole ti mpila mosi. Yo yila ku bunzi, kampeni nsati. Ngeta, ni buna we. Mbiri ya kuba ye. Matondo mingi. Ngeta, bolimbisa biso, kasi mbuma wana ntango ekwele na zolo, makila ebimi. Aleli wana, aleli wana, aleli wana, mpe tata mokeli ayokeli ye mawa. Kasi ye moko na ye moko azwi eyano na ye ti, mais oyo kaka ni mbuma ya moke, ezokisi nga. Mais soki ezalaka ni mbuma ya monene oyo nauti komona na nzela wana, mais kasi elinga komema nga na liwa. Ni wana balobi na biso te, tata mokeli ye moko ayebi kosala makambo. Ye moko ayebi kosala bato. Ye moko atia elembo na moto na moto. Elembo oyo oza na yango, yeba yango, salela yango, ni oyo tata mokeli atiaka na kati na yo, ni oyo mpe ekomema yo mpe liboso. Bambuta banengwa, tomiyinaka te, toyinaka mpe baninga te. Eza ye moko tata mokeli asalelaka yango ndenge wana. Nakanisi ke bambuta banengwa, ata ke mfumu alobi ebele, mais kasi ya motuya nde ni oyo touti koloba wana, bambuta banengwa, bolimbisa biso.